Nice double take a wee look at Cloughan and Red Hughes. Cloughan a fairly successful team at the immediate level in the last while, and Red Hughes made a big impression at junior level, so that's going to be a good contest. It is going to be a good contest because both teams are matched fairly well. Red Hughes went down there last year and only got beat by a point in the group stages, and that was them after coming up from junior level. They only went out of the intermediate championship last year in the quarter final, beaten by a point by semi-finalist Steve Breed, who St Noll's beat by a point in the semi-final, so there was very little in it. Slow to start this year, Red Hughes, they went down to Newborough in the first game and lost out. Took them a couple of games to get going, got back on the horse against Malin, won again last week, brought them right back into it. Listen, they've got a great wee player too in Jack Gillespie, and he's hitting an average 4 or 5 points a game for them. Really, really good, along with Calvin Bradley inside. But I would say Cloughaneely, you would think will have enough at home here. Listen, Paul Sweeney's a goal machine for them. I think he's got 5 goals already in the championship. John Fitzgerald is back. He was coming back at the tail end of last year from injury. Young player would have known from underage level. Fantastic player. He's going really, really well for them. And then they've got the likes of Kevin Mulhern and Sean Maguire, the old guys, keeping it going at the top. So listen, I would say Cloughaneely, after losing the final last year, are going to be looking to get back again this year. So I would expect them just to nip Red Hughes. PJ. There's this. Fáilte romhaibh anseo go Páirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola tráthnóna inniu. Muid go díreach réidh le tús a chur leis an chluiche anseo tráthnóna inniu. Na foirne go díreach amach os ár gcomhair. Cloich Cheann Fhaola ar tús. Tosaím go díreach le foireann Chloich Cheann Fhaola ar tús agus an cúl báire tráthnóna inniu, uimhir 16 á chaitheamh ag Seán Mac Laifeartaigh. Ansin an líne lánchúil, go leor athruithe déanta ag Cloich Cheann Fhaola anseo tráthnóna inniu agus muid go díreach ag amharc amach ar an pháirc. Deirtear linn go mbeidh Cian Mac Pháidín ag caitheamh geansaí uimhir 3, Noel Mac Suibhne ag caitheamh geansaí uimhir 4 agus Micheál Mac Gearailt uimhir 5. I lár na páirce, deirtear linn fosta go bhfuil uimhir 8 á chaitheamh ag Jason McGee. Ag amharc amach ar an pháirc ansin, níl faoi láthair agus tá go díreach an cluiche toisithe anseo againn agus go díreach an clog ar obair anseo agus tá Paul Mac Suibhne ar an ionsaí anseo do Chloich Cheann Fhaola. Iarracht mhór ard ag Paul Mac Suibhne, liathróid sin seolta ar chlé agus cur amú ansin ag Paul Mac Suibhne. Mar a bhí muid ag rá libh, uimhir 3 á chaitheamh ag Cian Mac Pháidín, 4 ag Noel Mac Suibhne, Shane Ó Curráin 23, Darren Mac Íomhair uimhir 19 agus Ciarán Mac Pháidín uimhir 7, Kevin Ó Maoilchiaráin uimhir 22, Máirtín Mac Uidhir uimhir 9, Kevin Mac Giolla Chóill uimhir 21, Mark Harley uimhir 6, uimhir 18 ansin Ciarán Mac Géidigh agus i líne lánthosaigh beidh Seán Mac Uidhir, Paul Mac Suibhne agus Seán Mac Gearailt. Foireann Aodh Ruadh Chúl na gCairdín tráthnóna inniu. An cúl báire, Luke Ó Ceallaigh. Uimhir 2 ansin, Séamus Ó Gallchóir, Tomás Mac Meanman agus Seán Mac Loingsigh. Na leathchúlaithe ansin, beidh Dara Mac Meanman, Rian Ó Ceallaigh agus Gearóid Ó Maológ. I lár na páirce ansin, beidh Peadar Mac Loingsigh agus an scéala mór anseo tráthnóna inniu, ní bheidh Stephen Mac Meanman, an imreoir contae ag imirt, tá uimhir 17 Ryan Gallen istigh ina áit siúd. Páraic Mac Meanman uimhir 10. Jack Mac Giolla Easpaig uimhir 11 agus Tadhg Ó Ceallacháin uimhir 12 agus na lánthosaithe ansin beidh Seán Ó Gallchóir, Calvin Ó Brollacháin agus Denim Ó Ruadháin ag caitheamh geansaí uimhir 15. Mar sin a Sheosaimh, go díreach tá an cluiche ar obair anseo, ag amharc ar an chlog tá bomaite agus 9 soicind caite againn. Bhí báisteach thar a bheith trom againn anseo tráthnóna a Sheosaimh, ní raibh, mar a deir an aimsir, ní raibh sé thar mholadh beirte. Tá tráthnóna breá againn anseo do chúrsaí peile anois ach mar a dúirt muid, an scéala mór ná nach bhfuil Stephen McMenamin ag imirt anseo d'Aodh Rua. Yeah, bhuel, cibé báisteach a bhí ann, tá sé ar shiúl anois is tá tráthnóna galánta agus tá radharc galánta amach romhainn anseo. Ach mar a dúirt tú, tá cailliúint millteanach d'Aodh Rua Cill Mhic Goirdín, Stiofán McMenamin. You know, ceann de na imreoirí is mó atá sa chontae, ní amháin ar foireann Aodh Rua Cill Mhic Goirdín agus táimid, you know, beidh siad, beidh siad caillte go thar a bheith cinnte roimh deireadh an chluiche. Ag tús an chluiche, tá iarracht amháin curtha amú ag Cloich Cheann Fhaola, Mac Suibhne ar an taobh istigh agus an rud céanna déanta ag Pádraig McMenamin thíos ar an taobh thíos. Tá cuma air go b'fhéidir go bhfuil an ghaoth le Aodh Rua sa chéad leath agus b'fhéidir go mb'fhearr daofa go scóranna a fháil sa chéad leath, b'fhéidir go mbeidh sé níos deacra a fháil sa darna leath. Ag an bpointe seo, you know, níl a dhath idir na foirne go fóill ach tá sé luath. Tá sé luath, mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí, ansin dar ndóigh Seosamh a bhí mar bhainisteoir ar Aodh Rua nuair a bhain siad cluiche leathcheannais peile na hÉireann amach sa rannóg sóisir agus an chéad scór den chluiche faighte ag Cloich Cheann Fhaola agus sé Ciarán Mac Géidigh, sílim, a fuair an scór sin daofa ansin go díreach ag amharc amach ansin, sílim gur. Mac Géidigh, d'aimsigh an scór sin daofa, uimhir 18 Chloich Cheann Fhaola, mar sin an chéad scór den chluiche faighte ag Ciarán Mac Géidigh. Bomaite agus 30 soicind a bhí caite ar mo uaireadóir nuair a d'aimsigh sé an scór sin. Seo Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí arís. Paul Mac Suibhne, liathróid buailte isteach i dtreo Caoimhín Ó Maoilchiaráin, Mulhern ar ais go dtí an leathchúlaí sa lár, sin Mark Ó hEarlaigh tráthnóna inniu. Ó hEarlaigh ag coinneáil seilbh na liathróide arís. Cloich Cheann Fhaola ag iarraidh an liathróid a bhogadh ó dhuine go duine anseo agus seo Máirtín Mac Uidhir, uimhir 9 Chloich Cheann Fhaola. I lár na páirce. Agus go díreach ar ais a théann siad ag Seán Mac Uidhir anseo, Mac Uidhir, an ceig mar a bheirtear, ag coinneáil an tseilbh agus Darren Mac Íomhair i lár na páirce tráthnóna inniu do Chloich Cheann Fhaola. Seo Cloich Cheann Fhaola ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh. Cian Mac Pháidín, lánchúlaí Chloich Cheann Fhaola agus muid ag amharc trasna na páirce anseo i dtreo bhrat na hÉireann agus ar chúl bhrat na hÉireann tá Corn Binn amach uainn, b'fhéidir an duine agaibh atá ag amharc anseo tráthnóna inniu radharcanna iontach le feiceáil uainn ón pháirc anseo tráthnóna inniu. Seo Cloich Cheann Fhaola ag imirt leo ar an ionsaí anseo. Tá an liathróid ag dul ó dhuine go duine. Seo Máirtín Mac Uidhir arís. Máirtín. Seosamh, go díreach ag amharc ar an chluiche anseo luath. Tá Aodh Rua iontach cosanta luath sa lá. Tá siad cosanta luath sa lá agus caithfidh siad a bheith. Tá anuas anseo. Tá ba chóir go mbeadh an comórtas seo bainte ag Cloich Cheann Fhaola le cúpla bliain agus beidh ag muintir Aodh Rua sin. Má thig leo bheith a choinneáil teannta cosúil le foireann ar bith atá faoi bhrú, má thig leo bheith a choinneáil teannta go dtí leath ama tá an seans acu sa darna leath. Ag amharc anseo anois tá pointe eile faighte ag Cloich Cheann Fhaola. Agus sin an darna scór daofa, Seán Mac Gearailt a fuair an scór sin ansin daofa. Agus ag deireadh an lae, caithfidh Aodh Rua Cloich Cheann Fhaola a choinneáil amuigh luath anseo. Má ligeann siad isteach sa chluiche agus má ligeann siad rófhada chun tosaigh iad beidh lá fada acu go speisialta nuair nach bhfuil Stiofán acu fá lár na páirce. Mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí ansin, beidh lá fada ag Cloich Cheann Fhaola. An dara scór den chluiche ansin faighte ag Mícheál Mac Gearailt, mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí anseo tráthnóna inniu agus muid go díreach John Mac Gearailt leis go uimhir 12 Cloich Cheann Fhaola. Tá an liathróid ar ais arís ag seilbh Chloich Cheann Fhaola agus cic amach i ndiaidh cic amach á bhaint ag Cloich Cheann Fhaola agus iad ag brú chun tosaigh, níl siad ag suí siar agus tá's acu go gcaithfidh siad tá siad ag iarraidh Aodh Rua a choinneáil istigh nuair atá Aodh Rua iad féin breá sásta fanacht istigh ansin i measc na gcosantóirí. Tá an cic buailte chun tosaigh anseo, déanta go maith ag Aodh Rua ansin, sé Seán ná Shane Curran a bhuail an liathróid isteach d'imreoir Chloich Cheann Fhaola. Seo chugainn Aodh Rua chúl na gairdín. Ag iarraidh an liathróid a bhogadh fríd na lámha anseo, cuma breá fisiciúil ar Aodh Rua chúl na gairdín agus iad go díreach fá lár na páirce. An liathróid agus an deis ag Darren Mac Íomhair liathróid a bhaint ar ais agus déanta go maith ag Darren Mac Íomhair ansin, fear atá ag obair i mBaile Átha Cliath agus ag taisteal anuas do na cluichí agus ag taisteal anuas do na traenáil. Tá mé cinnte go bhfuil sé deacair go leor am ar bith den bhliain go háirithe le linn an méid atá ag tarlú ar fud na tíre agus beidh muid go díreach ag amharc amach ar an pháirc anseo tráthnóna inniu agus beidh muid go díreach ag fanacht leis an chic amach anseo agus ba mhaith linn go díreach anois ag amharc amach anseo tá Aodh Rua ag dul chun tosaigh. Ba mhaith linn fáilte a chur roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta anseo go Páirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola anseo tráthnóna inniu. Tá 5 bhomaite caite ins an chluiche seo i gCraobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall tráthnóna inniu. Tá tráthnóna breá againn anseo do chúrsaí peile. Lucht éisteachta RTÉ Raidió na Gaeltachta atá ag éisteacht linn anseo fud fad an domhain tráthnóna inniu. Is mar a dúirt Dara, muid ag tráchtaireacht beo fosta tráthnóna inniu do, mar a déarfá, Teilifís Dhún na nGall, Chumann Lúthchleas Gael Dhún na nGall agus tá mé cinnte go leor daoine fud fad an domhain ag éisteacht linn ar an raidió agus cuid eile ag coinneáil súil ar an chluiche chomh maith. Tá muidinne, mar dúirt muid, beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta, tá Seosamh Mac Ceallbhuí, iarbhainisteoir le Aodh Rua Chúl na Gairdín, i mo chuideachta ag comhthráchtaireacht anseo luath sa chluiche. An scór atá againn, Cloich Cheann Fhaola 0-2, gan scór ar bith go fóill faighte ag Aodh Rua Chúl na Gairdín sa chluiche seo agus an dá scór, an chéad scór faighte ag Ciarán, ag Ciarán Mac Géidigh do Chloich Cheann Fhaola agus an dara scór faighte ag Seán Mac Gearailt do do Chloich Cheann Fhaola. Mar sin, tús maith curtha ag Cloich Cheann Fhaola leis an leis an chluiche agus b'fhéidir chuir muid an scéal in airde ar na meáin shóisialta roimh an chluiche seo go raibh buille mór buailte ar Aodh Rua Chúl na Gairdín fiú sular thoisigh an cluiche. Sin go bhfuil an imreoir idirchontae, sé sin Stephen McMenamin, b'fhéidir éisteoirí Chontae Chiarraí atá ag éisteacht linn tráthnóna inniu, bhí Stephen ar marcáil Daithí Ó Clúmháin, nó David Daithí Clifford an tráthnóna sin i bPáirc an Chrócaigh i gcomórtas an tSár-Ochtair anuraidh. Bhí sárchluiche idir an bheirt sin, Stephen McMenamin agus Daithí Ó Clúmháin. Bhuel, tráthnóna inniu, níl an imreoir contae ar fáil do Aodh Rua Chúl na Gairdín agus buille ollmhór. Sheosamh, go díreach ag amharc ar an chluiche anseo agus ag amharc ar an chlog, tá sé bhomaite agus 40 soicind caite againn anseo ins an chéad leath. Tá Aodh Rua iontach cosanta sa chluiche go dtí seo. Tá siad iontach cosanta agus bhfuil fhios agat fosta, tchím an chéad cúpla ionsaí atá suas na páirce déanta acu, tá Cloich Cheann Fhaola, tá siad ag gearradh amach Kelvin Bradley, tá sé feicthe istigh acu, má tá siad ábalta Kelvin a choinneáil amach as an chluiche go bhfuil, go bhfuil trioblóidí ag dul a bheith ag, ag Aodh Rua scóranna a fháil agus bhris siad síos na páirce ansin arís agus tá siad i ndiaidh pointe eile a fháil ó Mark, ó, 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 ó Mac Suibhne ar an taobh istigh. Agus muna dtig leo an ball a fháil isteach ag Kelvin ar an taobh istigh, beidh deacrachtaí acu, go speisialta gan Stiofán ag imirt anseo tráthnóna. Yeah, sin focla Sheosaimh Mhic Ceallbhuí ansin ar ndóigh. Bhí Seosamh i mbun bainistíochta ar an fhoireann seo in 2018 nuair a bhain siad Craobh Chlub Dhún na nGall, chuaigh siad chomh fada agus bhain siad Craobh Chlub Chúige Uladh agus chuaigh siad chomh fada le cluiche leathcheannais Chlub na hÉireann sa rannóg sóisir dar ndóigh thiar sa bhliain 2018. Mar sin Seosamh ag comhthráchtaireacht anseo tráthnóna inniu agus aithne mhaith aige ar na himreoirí ar fad atá ag imirt ar an pháirc anseo tráthnóna inniu do Aodh Rua Chúl na Gairdín. Go dtí seo, tá siad 3 phointe chun cúil, Paul Mac Suibhne a fuair an pointe is deireanaí do Chloich Cheann Fhaola ansin agus bhuel tá imreoir. imreoir Aodh Rua ar shiúl go talamh, buille cruaidh ag bualadh air ansin thall in aice na taobhlíne. Amach i dtreo na farraige, tá Tráigh Dhroim na Tineadh go díreach síos ar thaobh na láimhe clí dúinne anseo agus muid ar Pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola agus sílim gur Jack Mac Giolla Easpaig atá thíos ansin agus gortú ag cur as dó anseo agus muid go díreach ag fanacht leis an chic saor. Fuair sé buille cruaidh ansin mar sin ag amharc ar an uaireadóir anseo. Tá 8 mbomaite caite againn anseo ins an chéad leath. Muid beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta tráthnóna inniu agus muid beo fosta ar líne dar ndóigh agus mar a dúirt muid, Cloich Cheann Fhaola ag imirt i gCraobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall, iad mar rogha na coitiantachta do chraobh na bliana seo i ndiaidh daofa bheith buailte i gcluiche ceannais na bliana anuraidh dar ndóigh chuaigh Naomh Náille ar aghaidh agus bhain siad an chluiche ceannais sin agus anois iad ag imirt ins an chraobh sinsearach. Seo deis ag Aodh Rua Chúl na Gairdíní ar scór iarracht mhór ard buailte ansin agus scór maith faighte ag Calvin Ó Brollacháin, uimhir 14, Aodh Rua Chúl na Gairdín agus ag amharc ar an chlog anseo. Luaigh Seosamh níos luaithe 8 mbomaite agus 40 soicind caite. Sheosamh, luaigh tú go bhfuil go leor leor scóranna aimsithe ag lánthosach Aodh Rua tráthnóna inniu agus chonaic muid ansin chomh cruinn agus atá sé ó na ciceanna saora. An bhfuil fhios agat anois, tá mé sásta feiceáil anseo, sin cúpla leaid úr agus óg atá ag teacht isteach ag an Ghairdín ansin, Jack Mac Giolla Easpaig amuigh i lár na páirce, fuair sé greim ar iarracht iontach ón cic amach agus bhog siad suas agus ansin thall sa choirnéal fuair Ryan Brealláin, fuair sé an ball, chuir sé ar ais ag Mac Giolla Easpaig agus bhain siad cic saor agus tá pointe faighte acu, pointe iontach tábhachtach ag an pointe seo. Ah, sin scór maith ansin faighte ag imreoir Chloich Cheann Fhaola go díreach nuair a bhí Seosamh ag rá go raibh scór de dhíth go cruaidh ar Aodh Rua Chúl na Gairdín. Tá Shane Ó Curráin i ndiaidh pointe eile a aimsiú do Chloich Cheann Fhaola, rud a chuireann an bearna sin de thrí phointe idir na foirne arís. Mar sin 0-4 Cloich Cheann Fhaola, 0-1 ag Aodh Rua Chúl na Gairdín. Go díreach ag amharc ar an uaireadóir anseo, tá 9 mbomaite agus 30 soicind caite againn anseo ins an chéad leath. Go díreach mar eolas daoibhse atá ag éisteacht linn sa bhaile tráthnóna inniu, tá Aodh Rua Chúl na Gairdín sa chéad leath anseo ag imirt i dtreo Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola ag imirt i dtreo Bhaile na Gráisbhealach anseo tráthnóna inniu agus go díreach daoine a bhfuil aithne acu ar Chumann Lúthchleas Gael Chloich Cheann Fhaola, tá an príomhpháirc thuas ar thaobh na láimhe deise, a bhfuil go leor dá chuid comórtais peile na Gaeltachta á imirt le blianta anuas. Tá an pháirc sin agus obair mhór á dhéanamh ar an pháirc sin faoi láthair agus dromchla iomlán úr agus airgead mór á chaitheamh ag Cumann Lúthchleas Gael Chloich Cheann Fhaola air sin. Mar sin, sin an fáth go bhfuil siad abhus anseo. ar pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola atá béal dorais leo. 0-4 Cloich Cheann Fhaola, 0-1 Aodh Rua Chúl na Gairdín anseo tráthnóna inniu agus seo go díreach Aodh Rua ag imirt leo ar an ionsaí arís. Dar ndóigh bhí Aodh Rua eile ag imirt níos luaithe inniu, sin Aodh Rua Bhéal Átha Seanaidh sa Chraobh Idirmheánach in éadan Naomh Muire Íochtar na Rosann. Dar ndóigh fuair Aodh Rua an bhuaidh ar Naomh Muire sa chluiche sin agus tá cluiche mór eile ar siúl i nDún na nGall tráthnóna inniu fosta, sin i gCraobh Shinsir Peile Dhún na nGall idir Cill Chartha agus Naomh Mícheál agus mar a bhí Dara ag rá, beidh muid ag gabháil ag Owenie McGarvey ó am go chéile tráthnóna inniu don chluiche mór sin ins an chraobh shinsir i Domhnaigh i gCill Chartha tráthnóna inniu. Faoi láthair, tá muid ag amharc anseo ar an chluiche sa chraobh idirmheánach agus deis eile ag Calvin Ó Brollacháin scór eile a aimsiú anseo do Aodh Rua Chúl na Gairdín díreach amach os coinne na gcuaillí anseo. Ach tá sé ar a laghad 45 méadar amach anseo agus cibé gaoth atá ag séideadh sa chéad leath, tá an ghaoth sin sa droim ag Aodh Rua Chúl na Gairdín. Mar sin. Calvin ag bualadh isteach i dtreo Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola. Buailte go hard ag Calvin. Buailte agus, bhuel, cibé scairteadh a bhí ag dul ar aghaidh ar an taobhlíne ansin, tá an réiteoir ag thabhairt an cic sin chun tosaigh. Mar sin, sílim gur sin an cinneadh atá déanta, a Sheosaimh, ab é? Mar gheall, ná níl fhios agam go díreach goidé atá sé a dhéanamh, bhfuil sé ag dul a chaitheamh an liathróid in airde, b'fhéidir, mar gheall go dtáinig sé chun tosaigh. Barraíocht, sílim gur sin an cinneadh atá á dhéanamh ag an réiteoir anseo tráthnóna inniu. Seán Mac Dé, dar ndóigh, atá i mbun réiteoireachta fear arís anseo agus, bhuel, an cinneadh sin déanta aige a Sheosaimh agus an liathróid caite in airde idir Darren Mac Íomhair agus imreoir Aodh Rua. Tá an briseadh bainte ag Mac Íomhair agus caite anuas ag Seán Mac Uidhir. Amach ag a dheartháir, sé sin Máirtín Mac Uidhir atá ag caitheamh geansaí uimhir 13, mo leithscéal, tá an bheirt measctha agam, Seán ag caitheamh 13 agus Máirtín ag imirt i lár na páirce, an dá dheartháir. Seo Cloich Cheann Fhaola ag imirt leo ar an ionsaí anseo i láthair na huaire. Mar a dúirt mé, iad ag imirt ar thaobh na láimhe clí dúinne, amach i dtreo Thráigh Dhroim na Tineadh tráthnóna inniu, amach i dtreo na farraige móire agus mar dúirt mé, radharcanna iontach le feiceáil ón pháirc anseo tráthnóna inniu agus muid ag amharc ar Chorrán Binne. Seo Cloich Cheann Fhaola, tá an liathróid acu go díreach fá lár na páirce. Sheosaimh, do léamh go dtí seo sa chluiche, níl muid i bhfad ar shiúl ón briseadh uisce, 3 bhomaite nó mar sin de. Tá 12 bhomaite caite againn anseo ins an chéad leath, 0-4 le 0-1. Tá sé iontach deacair ag Aodh Rua. Tá sé deacair acu, ach tá siad ag déanamh go measartha maith le tamalt ansin agus tú ag comhrá ansin. Tá siad i ndiaidh theacht aníos na páirce cúpla uair agus fuair siad cúpla cic saor agus shíl mé féin go raibh an réiteoir iontach dochar ar Calvin an t-am sin. You know, shíl mé gur iarracht maith, bhí sé curtha ar fóraoil aige cibé. Déarfainnse go bhfuil Aodh Rua measartha sásta go bhfuil siad ábalta an rud a choinneáil teannta. Bhí droch-chuma ansin fá choinne cúpla bomaite nuair a bhí trí scór ag Cloich Cheann Fhaola taobh istigh den chéad 5 bhomaite nó píosa beag leis. Agus bhí droch-chomhartha ag teacht ar an rud ag an bpointe sin ansin. Agus bhuel so d'achan am a théimse ag labhairt go raibh siad scór so b'fhéidir go hard uasal ag labhairt cos tá Cloich Cheann Fhaola ag fáil scór achan am a labhraimse anseo. Yeah, tá Seosamh Mac Ceallbhuí ag cur mallacht an tráchtaire ar Aodh Rua Chúil na Gairdín tráthnóna inniu agus scór eile faighte ag Micheál McHugh ansin do Chloich Cheann Fhaola mar sin cuireann sin 4 phointe idir na foirne agus ag amharc ar an uaireadóir anseo tá 13 bhomaite caite mar sin déarfainnse mar a dúirt muid go mbíonn 19 den bhriseadh uisce thart fá 15 bhomaite, 16 bhomaite nó mar sin de. Braitheann sé goidé an sórt spion a bhíonn ar an réiteoir nó má bhí lá fada aige sula dtáinig sé anseo go Cloich Cheann Fhaola tráthnóna inniu. Ar scor ar bith tá an cluiche Leanstan ar aghaidh agus an réiteoir ag déanamh job measartha go dtí seo tráthnóna inniu sa chluiche. Níl sé furast amuigh ansin ar an pháirc. Seo Cloich Cheann Fhaola, na geansaithe gorma ar an ionsaí arís. Caithfidh mé a rá, iad ag imirt go maith, seo iad ag briseadh fríd an lár, deis ar chúl is sábháilte agus léite go maith thiar ansin ag cosantóir Aodh Rua Chúl na Gairdín tráthnóna inniu agus seo chugainn Ryan Ó Gailín atá istigh tráthnóna inniu. In áit an imreoir contae, mar a dúirt muid, sé sin Stephen McMenamin agus buille mór buailte ar Aodh Rua agus de réir mar a thuigim muid gortaíodh le linn dó bheith ag traenáil agus de réir sin mar sin iontach deacair go bhfuil sé caillte anseo tráthnóna inniu agus dar ndóighe níl Jason Mac Aoidh, sin an imreoir lár páirce Chloich Cheann Fhaola, níl seisean ag imirt tráthnóna inniu fosta, fear Dhún na nGall chomh maith. Mar sin an dá imreoir contae in easnamh anseo ar an pháirc tráthnóna inniu. Seo chugainn Aodh Rua Chúl na Gairdín ar an ionsaí, deis acu ar scór, buailte go hard, bhuel scór maith, buaileann sí an cuaille agus téann sí amach ar chlé agus ar fóraoil agus sé Jack Mac Giolla Easpaig a bhuail sin, mar sin 0-5 le 0-1, 4 phointe go fóill idir na foirne. Sheosaimh, tá Aodh Rua ag cruthú na scóranna mar sin, bheifeá dóchasach go leor go bhfuil siad ábalta fáil isteach go dtí na, maidir le na scóranna sin, áit scóráil leis le scóranna a aimsiú. Iarracht millteanach déanta ansin ag Tessie Shane Ó Gallchóir atá ag imirt anseo. Tá sé ag scuabadh thiar ar cúl ansin agus rinne sé ionsaí iontach chun tosaigh ansin. Chuaigh sé thart ar bheirt nó thriúr agus sa deireadh chaith sé ag Jack Mac Giolla Easpaig agus bhfuil a fhios agat, leaid óg atá in Jack but tá sé an-mhaith ag glacadh a chuid scóranna agus bhí an-drochluck air ansin nuair a bhuail sé an chuaille in áit a bheith ag cur ar an bhfear agus bheadh pointe iontach tábhachtach do Aodh Rua Cill na Gairdín ag an bpointe seo agus tá cic saor eile acu agus b'fhéidir go bhfuil seans ag, sílim gur Jack Mac Giolla Easpaig a ghlacann seo, tá mé ag déanamh go nglacann seisean na ciceanna saor uilig ón taobh clé anseo. Agus seasann sé suas breá gasta, tá cuma air go bhfuil neart uchta air agus nach bhfuil eagla ar bith air. But tá ag an phointe seo anseo agus muid ag teacht go dtí an briseadh uisce, tá scór iontach tábhachtach ag Aodh Rua Cill Mhic Goirdín agus tá súil agam go dtig le Jack seo a chur thar an bharr. Yeah, mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí ansin, scór iontach tábhachtach faoi láthair ná tá 0-5 le 0-1 againn, tá 15 bhomaite go díreach caite ar an uaireadóir agus muid ag fanacht leis an 19 den bhriseadh uisce anseo. Buailte go hard ag Jack, sílim go bhfuil sí ag gabháil a thitim gairid agus titeann sí gairid isteach i lámha chúl báire Chloich Cheann Fhaola. Briseann sé amach í lena dhorn agus tá sí briste amach thart fá 20 méadar amach ó na cuaillí. Seo an leathchos sa lár arís Jack Mac Giolla Easpaig iad ag iarraidh an liathróid a aistriú arís, iad í a thabhairt thart go dtí an líne 45 méadar agus cliste go maith anseo Aodh Rua, rudaí a oibríonn siad air ar an pháirc traenála nuair atá an brú istigh thart amach agus é a chur thart arís sa leathchiorcal mar a déarfá agus thart isteach arís nuair atá siad ullmhaithe le sin a dhéanamh agus go díreach an imreoir sa choirnéal sin Shane Ó Gallchóir, spréadh na liathróide trasna na páirce, amach i dtreo na farraige anseo agus imreoirí Aodh Rua ar an taobh thall agus Cloich Cheann Fhaola ar an taobh abhus. Mar sin, meascán anseo tráthnóna inniu. Tá an liathróid istigh i dtreo na dtosaithe arís. Bhfuil cic saor eile ag Aodh Rua? Níl, a deir an réiteoir. Leanann an cluiche ar aghaidh. 13 mhéadar amach ó na cuaillí anseo. Aodh Rua Chúl na Gairdín, imreoir lár páirce, Peadar Mac Loingsigh, isteach go dtí Tadhg Ó Ceallacháin ag caitheamh geansaí uimhir 12 agus, bhuel, Tá Cloich Cheann Fhaola ag cosaint go maith anseo caithfidh mé a rá. Tá beirt fágtha thuas acu, sé sin Pól Mac Suibhne agus Seán Mac Gearailt agus achan duine eile ar chúl na liathróide agus iad ag brú agus ag dul isteach ins an taicil thar a bheith stuama gan an cic saor a thabhairt ar shiúl. Iarracht mhór ard ar scór anseo ag lántosaí Aodh Rua Chúl na Gairdín, sé sin Calvin Ó Broileáin. Chuaigh sí ar dheis, chuaigh sí ar fóraoil ach tá an réiteoir ag rá gur cic 45 méadar a bheas anseo. Sheosaimh, caithfidh muid labhairt fá chosaint go díreach Chloich Cheann Fhaola anseo sa chluiche go dtí seo. Iad ag obair iontach cruaidh anseo, Seosamh. Tá siad ag obair go iontach cruaidh ach tá siad ag déanamh barradh botáin nuair a théann siad suas na páirce ach tá barraíocht iarrachtaí curtha amú acu agus tá siad ag coinneáil Aodh Rua Cill Mhic Goirdín sa chluiche seo agus le cúpla bomaite ansin tá lámh in uachtar ag Aodh Rua Cill Mhic Goirdín achan áit ach amháin ar chlár an scóir. Agus dá dtiocfadh leofa ceann nó dhó de na hiarrachtaí seo a chur thar an bharr, you know, dhéanfadh sé difear mór sa darna leath. Tá mé ag amharc trasna ar an brat atá trasna na páirce anseo agus tá cuma air go bhfuil an ghaoth ag titim fosta más tá an cluiche seo ag dul ar aghaidh. Agus dá leanfadh sin ar aghaidh ní bheadh mórán gaoth ag Cloich Cheann Fhaola sa darna leath ach caithfidh, caithfidh Peadar Mac Loingsigh an scór seo a fháil do Aodh Rua Cill Mhic Goirdín agus tá an chuma air go bhfuil sin déanta aige. Yes, saorscór amach buailte aníos amach an talamh ansin ag Peadar Mac Loingsigh, 0-5 le 0-2, mar sin 3 phointe idir na foirne. Agus an briseadh uisce cloiste againn anseo a Dhara, mar sin b'fhéidir go dtabharfaidh sé deis dúinne an cluiche seo a fhágáil ar pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola tráthnóna inniu. Mar a dúirt mé, an briseadh uisce sroichte againn anseo, 0-5 atá ag Cloich Cheann Fhaola, 0-2 atá ag Aodh Rua Chúl na Gairdín agus go díreach na foirne ag dul isteach i dhá chiorcal spréite amach anseo le bolg meisciúil a Dhara. Go díreach a Sheosaimh anseo ag amharc ar an chluiche agus an briseadh uisce ar siúl againn anseo faoi láthair. Beidh Aodh Rua Chúil na Gairdín breá sásta go bhfuil siad go fóill sa chluiche agus mar a déarfá 3 phointe eatarthu agus chonaic muid go bhfuil siad ábalta imirt i bpaistí áirithe agus go bhfuil na himreoirí acu ábalta scóranna a chruthú fosta. Déarfainnse go bhfuil siad breá sásta. Now, tá siad ar chúl ar chlár ar scór agus níl sin a choíche rómhaith. Ach rud a chonaic mise ag dul ar aghaidh istigh anseo, níl 'fhios a'm cá mhéad ball a chuaigh isteach ag Mac Suibhne agus Mac Gearailt ar an taobh istigh, tá an bheirt acu millteanach dainséarach, tá sin feicthe againn le fad an lá, ach ní bhfuil siad go, níl siad ag fáil leath oiread scórannaí amach is ba chóir daofa. Agus bheidh, bheidh, you know, beidh, beidh muintir Chloich Cheann Fhaola, beidh siad buartha fá sin. Agus seo rud a dhéanann siad bliain i ndiaidh bliain, you know, ní chuireann siad na foirne seo ar shiúl a ba chóir a bheith curtha ar shiúl acu b'fhéidir luath sa chluiche. Tá Aodh Rua go fóill sa chluiche seo anseo agus ba chóir go mbeadh 3 nó 4 scór eile faighte ag Cloich Cheann Fhaola thíos, rud nach bhfuil déanta acu. Agus, you know, má, má bheireann siad seans d'Aodh Rua, má gheibheann Calvin Bradley an seans, cuirfidh sé an, cuirfidh sé an liathróid sa gcúl an eanga agus beidh cluiche ar dóigh againn anseo sa darna leath. So, déarfainnse go bhfuil Aodh Rua breá sásta cé nach bhfuil Stiofán McMenamin amuigh ansin, tá sé breá sásta. Yeah, go díreach agus mar dúirt muid, tá cluiche mór eile ar siúl sa chraobh sinsir faoi láthair agus scór faighte againn ón chluiche sin, sin go bhfuil Cill Chartha agus fan go gcluinfidh tú seo a Sheosaimh, níl an briseadh uisce sroichte acu, Cill Chartha cúl agus 5 phointe, Naomh Mícheál 0-1. Mar sin, seacht bpointe ag scaradh na bhfoirne ansin a Sheosaimh agus gan 17 bomaite caite sa chluiche mar sin, do thuar go díreach ar an chluiche sin, Cill Chartha, Beidh siad iontach sásta ag imirt sa bhaile in éadan Naomh Mícheál. 1-5 Cill Chartha, 0-1 Naomh Mícheál, mar sin 7 bpointe idir na foirne agus gan ach 17 bomaite caite. Tá droch-chomhartha ar seo do na foirne laga atá sa chontae. Tá Naomh Conaill i ndiaidh greadadh a thabhairt do Ghleann Fhinne inniu agus an chuma air go bhfuil Cill Chartha ag dul a dhéanamh an rud céanna le Naomh Mícheál. Agus bheifeá buartha fá peil sa chontae agus ní fhágann sé mórán coimhlint mórán de na cluichí nuair nach bhfuil nuair nach bhfuil na foirne ábalta seasamh suas agus cluiche a thabhairt daofa. Agus sin foireann breá seanaimseartha atá ag Naomh Mícheál. Tá go leor leaids ann a bhí, a bhfuil cuid mhór peil imriste acu agus is mór an truaigh nach bhfuil siad ábalta níos mó iarracht a dhéanamh thuas, thuas in Cill Chartha an tráthnóna cosúil leis seo. Tá mé ag amharc amach ar an pháirc anseo anois agus tá Mac, tá Mac Gearailt óg, tá sé amuigh ar ais agus tá sé i ndiaidh marcáil agus an chuma go bhfuil Cloich Cheann Fhaola ag dul ar an darna Go raibh míle maith agat Eoiní, fáilte ar ais anseo. Go díreach agus sibh ar ais sa stiúideo ansin agus go díreach mar a bhí Eoiní Mac Gairbhí ag rá do na héisteoirí atá againn ar RTÉ Raidió na Gaeltachta tráthnóna inniu, tá Cill Chartha ar cúl agus sé phointe, tá Naomh Mícheál ar pointe amháin mar sin go díreach an scór is deireanaí agus mo leithscéal gearradh trasna ar Sheosamh ansin agus go díreach muid ag fáil an scór fríd na cluasa anseo tráthnóna inniu fosta. Mar sin tá Cill Chartha chun tosaigh 1-6 le 0-1 sa chluiche sin ar ais anseo an cluiche atá beo againn tráthnóna inniu agus fosta beo Ar líne ar Teilifís Dhún na nGall nó ar Donegal TV dar ndóigh tá Cloich Cheann Fhaola ar 0-6, tá Aodh Rua Chúil na Gairdíní ar 0-2, tá 4 phointe ag scaradh na bhfoirne agus is é Seán Mac Gearailt a fuair pointe eile ansin, an dara pointe sa chluiche ag Seán Mac Gearailt ón marc anseo tráthnóna inniu. Mar sin tá an cluiche ag leanstan ar aghaidh, 0-6 le 0-2. Seo chugainn an liathróid ag Kevin Ó Maoilchiaráin i lár na páirce, isteach a théann siad ag Ciarán Mac Géidigh, Mac Géidigh, ag coinneáil an tseilbh anseo agus, bhuel, go díreach ag amharc ar Chloich Cheann Fhaola agus an leagan amach atá acu anseo, Sheosaimh, tráthnóna inniu. Shílfeá go bhfuil Mac Uidhir, sé sin Seán Mac Uidhir á tharraingt amach acu agus tá sé ag tarraingt amach cosantóir de chuid Aodh Rua Chúil na Gairdín. An plean, tá mé cinnte, atá acu uimhir 4 a bhaint amach as sin agus tá beirt fágtha istigh, sin Paul Mac Suibhne agus an fear eile atá istigh ansin ná John Mac Gearailt. Yeah, tchím tá Baker, tá sé amuigh anseo in éadan Mac Íomhair, tá sé ag leanstan thart ar an pháirc an áit, tá mé ag déanamh dá bhfaca sé an pháirc go mbeidh sé ar shiúl leis fosta, so tá siad iontach buartha fá Mac Íomhair go mbeidh, go mbeidh barraíocht béim aige ar an chluiche. Ar an taobh istigh ansin bheinn buartha, tá Mac Gearailt, tá sé á mharcáil ag leaid óg, Ó Gallchóir, Seán Ó Gallchóir agus bheadh sé faoi bhrú, but tá sé ag déanamh go maith go dtí seo. Tá pointe nó dhó faighte ag Mac Gearailt ach ba chóir go mbeadh níos mó aige agus déarfainn go bhfuil sé sásta go leor ag an bpointe seo. You know, bheadh eagla orm, tá an ball ag dul isteach idir an bheirt acu anseo anois arís agus gan dabht tá job Contúirt ansin, yeah. Yeah, job déanta ag ag Shane Ó Gallchóir, bhain sé obair ar dóigh ansin agus tá an ball amuigh ar ais ag Aodh Rua Cill Mhic Goirdín ach arís mar dúirt mé agus é ráite minic go leor, glacfaidh siad cúpla scór a fháil roimh an leath ama má tá siad chun seans ar bith a bheith acu sa darna leath. Yeah, sin chugaibh focla Seosamh Mac Ceallbhuí, iar-bhainisteoir le Aodh Rua Chúil na Gairdín is ar ndóigh fear a bheas ar an taobhlíne amach ar an gCathlann amárach agus é mar leas-bhainisteoir i mbliana le foireann Sheáin Mhic Cumhaill dar ndóigh beidh siad ag cluiche mór sin amárach in éadan Ghaoth Dobhair. Beidh an cluiche sin beo againne fosta amárach ar Donegal TV agus fosta beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta amárach is amach ar an gCathlann ar a 3 a chlog. As seo chugainn Aodh Rua lár na páirce, 0-6 Cloich Cheann Fhaola, 0-2 Aodh Rua. Ag amharc ar an chlog anseo, 12 bhomaite is 20 caite againn. Ins an chéad leath anseo agus, bhuel, go díreach sin ag cur an bhriseadh uisce san áireamh, mar sin ní raibh an clog stoptha againn leis sin le tabhairt le fios daoibh sa bhaile. Seo chugainn Aodh Rua ar an ionsaí, buailte isteach, scór maith eile faighte ag Calvin Ó Brollacháin ansin do Aodh Rua Chúil na Gairdín, mar sin níl siad ag imirt sa chluiche seo go fóill, cé go bhfuil muid go fóill sa chéad leath, bhí go leor seansanna mar a dúirt Seosamh ag ag Cloich Cheann Fhaola agus níl siad ag tógáil na seansanna sin atá acu, mar sin 0-6 Cloich Cheann Fhaola, 0-3. Ag Aodh Rua Chúil na Gairdín agus Calvin Ó Brollacháin a fuair an scór sin daofa sin go díreach tráthnóna inniu ag amharc sé. Pádraig McMenamin fosta a d'aimsigh an scór sin daofa, mo leithscéal, agus mar sin 0-6 le 0-3 atá againn anseo. Cic amach buailte go lár na páirce ag cúl báire Chloich Cheann Fhaola, sin Seán Mac Claifertaigh. An liathróid sin bainte ag Aodh Rua arís i lár na páirce agus Aodh Rua ag críochnú go láidir anseo. Denim O'Rowan a d'aimsigh an scór sin daofa ansin agus bhuel beidh siad breá sásta agus má choinníonn siad seo ag gabháil go leath ama. Seo anois uimhir 13 Aodh Rua Dhún na Gairdín, sin Shane Ó Gallchóir agus go leor leor den chluiche agus go leor den liathróid á fheiceáil ag Shane mar a luaigh tú anseo tráthnóna inniu, Seosamh. Yeah, tá sé amuigh thart fá lár na páirce agus tá sé ag cur rud beag smacht ar an chluiche anois, tá sé ag cuidiú le Aodh Rua achan rud a bhfuil siad ag déanamh. An t-am deireanach sin ansin, Denim Rowan amuigh fá lár na páirce agus bhuaigh sé an ball agus arís tá Aodh Rua, Cill Mhic Goirdín, tá an ball acu arís is má gheibh siad scór eile anseo ach tá an ball caillte ag Ryan Gallen thall ar an taobh thall agus tá Cloich Cheann Fhaola ag briseadh amach leis an bhall arís. Tá Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí anseo arís, iad ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh, drochphas buailte acu amach i dtreo na taobhlíne agus, bhuel, beidh cic saor isteach eile, nó cic taobhlíne isteach anseo ag Aodh Rua Dhún na Gairdín arís. Tá an liathróid go díreach fá lár na páirce. Ag amharc ar an chlog, tá 4 bhomaite is 20 caite againn. Sin an corrán briseadh uisce ins an áireamh anseo tráthnóna inniu. Tá an liathróid i lár na páirce agus buille cruaidh á bhualadh ansin ag leath-thosaí, leath-thosaí Aodh Rua, sin uimhir 10 tráthnóna inniu, Pádraig Mac Meanman agus anois tá an liathróid á thabhairt chun tosaigh ag an réiteoir anseo tráthnóna inniu agus, bhuel, shíl muid go raibh an cic saor caillte ag Cloich Cheann Fhaola ach tá an liathróid tugtha chun tosaigh agus mar a dúirt muid, cic saor isteach anseo a bheas ag Cloich Cheann Fhaola. Mar sin, ag amharc ar an chlog anseo, tá thart fá sé bhomaite go fóill idir muid féin agus an 30 bomaite a bheith caite agus ar ndóigh beidh am le cur leis sin ag a dheireadh anseo ag deireadh an chéad leath tráthnóna inniu. Tá deis anseo ag Cloich Cheann Fhaola ar chic saor anseo agus iad ag imirt i dtreo thrá Dhroim na Tine anseo faoi láthair agus go díreach muid ag fanacht leis an chic saor buailte ag Caoimhín Ó Maoilchiaráin agus b'fhéidir daoibhse atá ag éisteacht linn sa bhaile nach cuimhin leat seo sa bhaile tá Cill Chartha ar 1 6, Naomh Mícheál ar 0 1. Mar sin, bhí an scór sin a thug muid daoibh ar tamall beag ó shin agus an scór sin, an pointe a fuair Eoin McHugh, mar sin tá Eoin, caithfidh sé ag imirt tráthnóna inniu do Chill Chartha. Mar sin, seo chugainn Cloich Cheann Fhaola ag imirt leo ar an ionsaí faoi láthair, buailte go hard isteach ansin le cur ar chlé agus ar fóraoil. Seosamh, tá thart fá 5 bhomaite idir muid féin agus lán ama, beidh cúpla bomaite le cur leis sin ag a dheireadh. An scór atá againn, 0-6, 0-3, go díreach 3 phointe idir na foirne. Agus tá Aodh Rua ag fanacht sa chluiche seo, Seosamh, mar deir níl an tuaille caite isteach go fóill acu agus iad gan iad ag imirt gan Stephen McMenamin. Agus tá Cloich Cheann Fhaola ag leanstan leofa, tá siad i ndiaidh an cuaille a bhualadh ansin ag Kevin Mulhern agus bheadh sé McGeary, bheadh sé sé ceann simplí eile. Tá Cloich Cheann Fhaola ag coinneáil Aodh Rua sa chluiche ag an bhomaite seo agus cibé sin, you know, thiocfadh le deireadh a bheith thart ach bheadh siad dhá scór iontach ansin agus bhí tusa ag tabhairt an scór fá an chluiche a bhí ag dul ar aghaidh thuas in Cill Chartha. Agus, you know, ag amharc amach anseo, you know, beidh uchta á thógáil ag Aodh Rua san chluiche seo ag dul ar aghaidh. Like, tá siad, tá siad ag baint corr ball fá lár na páirce. Tá, tá lámh in uachtar amuigh anseo i lár na páirce ag Baker ar McGeever. Tá Tessie ag teacht isteach i lár na páirce fosta. Tchím Gerard Molocha fear ar an bhall, fear a bhfuil iontach tábhachtach Aodh Rua. Tá sé ag teacht isteach ar an bhall amuigh fá lár na páirce. Tá Thomas McMenamin ábalta déileáil le McSivney ar an taobh istigh, rud nár shíl mise go dtarlódh agus chonaic mise McSivney ag imirt níl fhios cá mhéad uair Paul, tá sé mór láidir is breá ábalta but tá Thomas ag tabhairt a chuid dó istigh ansin ag an bhomaite. Sin t-aon fear a bhfuil lámh in uachtar ag ar Aodh Rua ag an bhomaite ná Seán Mac Gearailt agus tá aithne mhaith agam ar Seán fosta agus tá sé iontach gasta is iontach deacair súil a choinneáil air ach sin ráite níl sé le feiceáil ar an scór go dtí seo, you know. Sé Ciarán Mac Géidigh a bhí thíos gortaithe ansin do tamall beag ó shin. Tá Ciarán ar a chosa anois arís agus, bhuel, beidh Cloich Cheann Fhaola ag súil go mbeidh Ciarán ábalta fanacht ar an pháirc. Nó tosaí maith istigh ansin, Ciarán Fitzgerald ag imirt istigh sa líne lánthosach tráthnóna inniu do Chloich Cheann Fhaola. Liathróid sin buailte isteach ina threo, buailte go hard ag Cloich Cheann Fhaola, deis acu ar scór. Sé Michael McHugh a bhuail sin isteach i dtreo na dtosaithe. Is seo Paul Mac Suibhne anois ag casadh le luas. Deis aige b'fhéidir scór eile a chruthú anseo do Chloich Cheann Fhaola. Ar ais ag Kevin Mulhern, pas contúirteach ansin ar ais ag Kevin. Chuaigh sé isteach sa taicil agus go díreach an liathróid i lár na páirce anseo agus go díreach muid ag cur fáilte ar ais roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta anseo tráthnóna inniu fosta. An scór atá againn, 0-6 Cloich Cheann Fhaola, 0-3 atá ag Aodh Rua Dhún na Gairdín anseo. Deis ag Cloich Cheann Fhaola ar scór agus scór maith faighte ansin ag Seán Mac Gearailt, uimhir 12 Cloich Cheann Fhaola, rud a fhágann 4 phointe idir na foirne anseo anois. De réir mo chlogsa tá 7 mbomaite is 20 caite againn ins an chéad leath mar sin. Tá ar a laghad 3 bhomaite le himirt go fóill anseo go dtí an leathuair agus dar ndóigh beidh an briseadh uisce le cur san áireamh fosta agus cibé gortuithe a bhí againn anseo ins an chéad leath. Tá an Cloich Cheann Fhaola, an fhoireann baile chun tosaigh ach go díreach Seosamh ag rá ansin agus é ag rá go bhfuil Aodh Rua go fóill sa chluiche agus beidh siad breá sásta go bhfuil na himreoirí go díreach ag imirt rud beag níos fearr ná mar a bhí siad ag tús an chluiche agus má tá siad ábalta fanacht. gar go maith do Chloich Cheann Fhaola roimh an leath ama. Is cinnte go bhfaca sé dara leath thar a bheith suimiúil againne. Tá Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí anseo anois arís ag iarraidh 5 phointe a chur idir na foirne. Drochphas buailte ar ais ansin agus seo chugainn Aodh Rua Chúl na Gairdín ar an frith-ionsaí. 0-7 le 0-3. Jack Mac Giolla Easpaig. Ní hé Pádraig McMenamin tarraingthe siar anois an pas. Tá spás istigh. Drochphas buailte isteach ag imreoir Aodh Rua Chúl na Gairdín ansin agus bhuel a Sheosaimh, 0-7 le 0-3. Tá 2 bhomaite ar a laghad idir muid féin agus leath ama. Beidh Aodh Rua ag iarraidh fanacht sa chluiche anois go leath ama. Nó tá scór mar déarfá 4 phointe bearna measartha tráthnóna mar seo nuair atá an scóráil thar a bheith íseal. Yeah, tá sé, tá, tá Aodh Rua, tá's acu féin nach bhfuil go leor scórannaí faighte acu. Tá mé ag amharc amach lár na páirce anseo agus tá Kelvin Bradley áit nach mbíonn sé de ghnáth, amuigh thart fá lár na páirce. Níl sé ábalta ball ar bith a bhaint ar an taobh istigh. Nuair a théann sé isteach tá scuabadóir ina sheasamh roimh an chluiche i rith an ama agus tá sé i ndiaidh theacht amach anois go lár na páirce le, le é a fháil ar an liathróid agus, you know, má tá Kelvin amuigh beidh sé deacair na scores a fháil istigh. Sin ráite. Ó, bhuel, cic pionóis anseo ag Cloich Cheann Fhaola. Níl, a deir an réiteoir, agus bhuel, go díreach thiocfadh leis dul bealach ar bith ansin a Sheosaimh, go díreach bhris mé isteach ort agus tú ag rá ansin fá Kelvin. Yeah, tá Kelvin amuigh agus nuair atá Kelvin amuigh droch-chomhartha. Caint ar an chic éirice, bhí tusa ag caint air ansin, ní shílim go raibh, bhí an ball caillte ag Seán, iarracht eile curtha amú ag ag Cloich Cheann Fhaola. Ach sé an eagla atá ormsa ná, cá háit a bhfuil na scóranna ag dul a theacht as, má tá Kelvin ag dul a bheith curtha amach as an chluiche ag Cloich Cheann Fhaola, tá deacracht i gcónaí ag dul a bheith ag Aodh Rua scóranna a fháil. Yeah. Agus ar ndóighe, tá an imreoir contae caillte, tá an imreoir contae caillte ag, ag Aodh Rua Chúl na Gairdín anseo tráthnóna inniu, Sheosaimh, sin Stephen McMenamin, bhí mé ag rá níos luaithe, imreoir óg a tháinig chun tosaigh faoi bhainistíocht mar déarfá Déaglán Ó Cnáimhsí faoi na, na blianta mionúir agus faoi bhliain is 20. Bhí sárchluiche aige anuraidh i gCraobh na hÉireann in éadan, mar deir muid, ceann de na himreoirí is fearr sa tír, sé sin Daithí Ó Clúmháin nó Daithí Clifford mar a bheir siad air agus dar ndóighe, Is cailliúint ollmhór atá ann. Leaid a imríonn i lár na páirce daofa. Ar an taobh eile tá Jason Mac Aoidh caillte ar Chloich Cheann Fhaola mar sin mar déarfá tá an dá rud cothrom go leor thiocfadh leat a rá agus an dá imreoir is fearr atá acu caillte orthu anseo tráthnóna inniu. B'fhéidir rud is measa duit a Sheosaimh ná dúinne agus don lucht éisteachta sa bhaile nach bhfuil na himreoirí contae ar fáil anseo mar gheall ar ghortuithe tráthnóna inniu. Yeah, tá sé ina chailliúint millteanach agus iomaí, tá cuid mhór imreoirí iontach a tháinig fríd lámha Aodh Rua Cill Mhic Goirdín thar na blianta, leithéidí Donal Reid agus Marty Carolan agus agus daoine eile leofa, ach i mo thuairim féin, leis an obair uilig a rinne mé féin le Stiofán McMenamin thar na blianta, laoch peile atá ann agus tá sé mar cheannasóir ar an pháirc do leithéidí foireann cosúil, tá mar cheannasóir ag Dún na nGall, bhí sé sásta seasamh suas agus a dhul a mharcáil ar Daithí Clifford mar dúirt tú féin, rud nach bhfuil déanta ag aon duine agus ní dhearna sé dochar ar bith ar an lá, bhí cluiche ar dóigh aige agus gan é a bheith istigh anseo, tá sé ina chailliúint millteanach, ach caithfidh mé a rá, Tá siad ag cur, you know, tá siad ag cur suas iarracht mhillteanach istigh anseo le, you know, le Cloich Cheann Fhaola a choinneáil, le fanacht sa chluiche, really, sin rud atá déanta acu. Dtig liom iad a fheiceáil ag teacht ar ais sa darna leath, deacair é a fheiceáil, ghlacfadh an ghaoth titim agus b'fhéidir cúl fealltach ar áit éigin le iad a fháil ar ais isteach sa chluiche agus tá sé deacair feiceáil cá háit a bhfuil sin ag dul a theacht as. Ach, you know, gan Stiofán McMenamin ar an lá seo, abhus anseo, ins an cluiche ceathrú ceannais sa chraobh as baile, tá sé iontach deacair. Ceart go leor, sin Seosamh Mac Ceallbhuí ansin dar ndóigh agus dar ndóigh fear a bhfuil tréan aithne aige ar an fhoireann seo. Bhí mé ag rá níos luaithe go raibh sé i mbun bainistíochta orthu nuair a bhain siad Craobh Dhún na nGall in 2018 agus ansin Craobh Uladh agus Cluiche Leathcheannais na hÉireann agus beidh Seosamh gnoitheach amárach, ní bheidh sé ar an raidió, beidh sé ar an taobhlíne i Machaire Gathlán agus é i mbun bainistíochta nó mar leas-bhainisteoir ar fhoireann Cheann Mhic Cumhaill a bheas ag imirt in éadan Ghaoth Dobhair amárach i gCraobh Shinsir Peile Dhún na nGall. Beidh muid beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta amárach ó Mhachaire Gathlán ar a 3 a chlog, cluiche mór ansin agus mar a dúirt muid, go leor ag súil leis an chluiche sin agus sílim go mbeidh muid ag fáil scéal leath ama ó Owenie Mac Gairbheith ar ball beag ach tá scéala go díreach á thabhairt againn, beidh Owenie ábalta tuilleadh a inse dúinn an scór a deirtear linn iad ansin faoi láthair, 2-8 ag Cill Chartha, sin 14 phointe le Naomh Mícheál 0-2 agus mar a dúirt muid beidh Owenie Mac Gairbheith linn ar ball beag ar RTÉ Raidió na Gaeltachta, tá sé iontach deacair ó thaobh clúdach fóin de i gCill Chartha, sin an scór atá againn. 2-8 Cill Chartha, 0-2 Naomh Mícheál agus deirtear linn gur Stephen Mac Briartaigh a fuair an dara cúl do Chill Chartha agus iad ag druidim le leath ama. Mar sin a Sheosaimh go díreach ar ais anseo, 0-7 atá ann le 0-3. Tá cic saor anseo ag Aodh Rua Chúl na Gairdín ag amharc ar an uaireadóir anseo, tá muid ar shiúl 2 bhomaite thar am ag deireadh an chéad leath. Droch-iarracht buailte ansin agus scór a bhí de dhíth go cruaidh orthu a Sheosaimh. Ach go díreach focal fán scór sin atá ar siúl le Domhnaigh tráthnóna inniu. Bhí tú féin ag an chluiche le Owenie níos luaithe, Naomh Conaill agus Gleann Fhinne. Bhain Naomh Conaill an cluiche sin. Tráthnóna inniu tá Cill Chartha achan chosúlacht anois go mbeidh siad sna cluichí leathcheannais. you know, sibhse amárach, Seán Mac Cumhaill, tá cluiche mór agaibh in éadan Ghaoth Dobhair, ach an chuma atá ar an cheo is tá na foirne móra uilig ar shiúl fríd tráthnóna inniu sa chraobh shinsir. Yeah, agus tá sé deacair feiceáil go mbeidh sé a dhath níos difriúil amárach. Tá, tá, tá bearna millteanach idir na foirne láidir atá sa chontae, sin Aodh Rua, ar sin, gabh mo leithscéal, Naomh Conaill, Cill Chartha, Gaoth Dobhair agus Naomh Adhamhnáin, idir sin agus an chuid eile. Agus siad Naomh Mícheál an mhuintir is fearr den chuid eile agus tá siad ag fáil greadadh bocht thuas fán fá Townie tráthnóna inniu. Now b'fhéidir go bhfuil gaoth mhór ann agus b'fhéidir go mbeidh sé ina chuidiú acu sa darna leath ach ag amharc ar an méid atá thart anseo tá sé deacair feiceáil go bhfuil gaoth mhór áit ar bith ann ag an bhomaite now. Tá Tessie ag dul suas na páirce leis an pháirc leis an liathróid ag Peadar McGlinchey tá Peadar ag chur isteach anseo ag Ó Brollacháin ar an taobh istigh agus tá Calvin ag dul ar an bhall amuigh ar an taobh amuigh anseo tá píosa maith obair le déanamh aige le fáil isteach. Ok, is go díreach an liathróid istigh ansin sa choirnéal mar a bhí Seosamh Mac Ceallbhuí ag rá ansin tá muid ar shiúl 3 bhomaite thar am a lucht éisteachta mar sin beidh muid ag fágáil an cluiche seo go díreach nuair a chloiseann muid 19 ag leath ama ansin mar a bhí Seosamh ag rá ag Cill Chartha ag tabhairt greidimín ceart ansin tráthnóna inniu. An scór atá againn anseo, Cloich Cheann Fhaola 0 7, Aodh Rua Chúl na Gairdí 0 3 mar sin scóráil thar a bheith íseal anseo tráthnóna inniu agus fosta caithfidh mé a rá ní an cluiche is fearr ar an domhan é sin rud a tharlaíonn i gcluichí ins an Chraobh Idirmheánach agus an tráthnóna i gCaertha anseo fosta tá an spéir os ár gcionn ag éirí dorcha go maith anseo agus leis sin tá 19 ag leath ama cloiste againn anseo tráthnóna inniu mar sin 0 7 ag Cloich Cheann Fhaola, 0 3 ag Aodh Rua Chúl na Gairdín, 4 phointe idir na foirne. Tá Aodh Rua go fóill sa chluiche agus mar a bhí muid ag rá bhí go leor b'fhéidir ag súil go mbeadh Cloich Cheann Fhaola i bhfad ró-láidir anseo tráthnóna inniu. Leis sin a Dhara, thig linn Páirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola a fhágáil agus mar a dúirt mé, an fhoireann baile, an fhoireann Gaeltachta, 4 phointe chun tosaigh ag leath ama. Hello folks, it's Mickey Joe and I just wanted to let you know about a fantastic fundraising effort that Donegal GAA have put together and quite simply what you do is that you buy a ticket, it will cost you 100 euros but it puts you in for a chance to win a fantastic house in Dublin. Yeah, a house in Dublin for 100 euros. You couldn't beat it. So I would uh, encourage you to get a ticket. You're supporting Donegal GAA in the process. And obviously you put yourself in a great position if you happen to win a fantastic house in Dublin. Uh, okay, so I'm going to have to buy my ticket here shortly. You never know. You never know. If you're not insured, if you know yourself, you're out. Good luck. Goodbye. See you. Here, amidst the leafy splendor of suburbia, we're on the trail of an amazing example of natural evolution. Ecodanium heatus pompi, commonly known as the Ecodan heat pump. Ah, there's one now. Perfectly adapted to Irish conditions, it cleverly converts renewable energy from the air to heat both home and water, while emitting up to 50% less carbon compared to fossil-fueled heating systems. So homeowners are happy, and so too is our planet. Hey, you get out of my garden! Homo sapien auratus. Best be going. The Ecodan heat pump from Mitsubishi Electric, the natural evolution of home heating. Tá muid anseo ag leath ama, dar ndóigh tá duine ar fhoireann bainistíochta Chloich Cheann Fhaola, Blaine Mulligan. Blaine, cad é do thuairim ar an chéad leath? Tá cluiche teannta anseo, Damien. Níl muid ag imirt rómhaith. Tá muid ag glacadh just roghanna mícheart i ndiaidh am i ndiaidh am so I think ba cheart go mbeadh giota beag eile ar an ar an chlár scóir. Tá siadsan gan Stephen McMenamin but níl mórán difear. Tá siad ag imirt measartha maith. Just léar mór botún déanta againn agus níl muid sásta leis sin. Beidh an ghaoth sa droim agaibh sa dara leath, Blaine, agus go díreach ag amharc ar an chluiche go dtí seo, tá an liathróid ag obair isteach, ach iontach deacair agaibh an liathróid a fháil isteach i dtreo Paul Mac Suibhne agus agus Fitzgerald ansin sa chéad leath, mar sin tá mé cinnte go mbeidh sibh ag iarraidh an liathróid a bhogadh níos gaiste isteach chun tosaigh sa dara leath. Giota beag just coinnigh an ball ar shiúl amach as an contact anois is arís tá muid ag déanamh sin just tá muid rinne muid é rinne Darren é cúpla uair rinne Seán Curran é rinne Kevin é um, bhí muid anseo remember um, D'imir muid Naomh Columba, bhí an gaoth linn sa darna leath, ní raibh difear ar bith, níor imir muid sa darna leath so ní dhéanann sin mórán difear. But tá cluiche teannta anseo agus b'fhéidir go mbeidh Jason de dhíth orainn. Ok, bhuel Jason McGee, bhfuil sé réidh le theacht isteach? Tá sé réidh, just match fitness níl sé ansin but tá chance go mbeidh sé de dhíth orainn anois so tchífimid. Go raibh míle maith agat, sin Blaine Mulligan. Go díreach cuirfidh muid fáilte roimh Cathaoirleach Chlub Aodh Rua Chúil na Gairdíní anseo, Dinny Mac Giolla, atá ag teacht isteach anseo fosta tráthnóna inniu. Mar sin, tá muid ag leath ama anseo go díreach. Seo Cathaoirleach Chlub Aodh Rua anseo, sé sin Dinny Mac Giolla tráthnóna inniu. Dinny, are you happy with the first half? You started the game without Stephen McMenamin, a massive blow to you before today's game, but you are still in it at half time. Ah, we're, we're well in it, like, you know. We're, we're very slow to get started, like, you know, but when we got going now, when we got going, we we're going fairly well now. But Stephen was a big miss, like, you know, for a county player and a big miss, big miss to the team. We've settled well into the game now. We missed a few frees there, but hopefully we can push on a wee bit now in the second half when we'll be playing up the hill. But we're hopefully just settled down a wee bit now. We might sneak a goal, but I think we might need a goal sort of to get over the line here somewhere. The conditions could be crucial in the second half if that one picks up in the second half. The skies aren't looking very promising above us here. It could be very heavy rain, so I'm sure you would like a good shower to kill that wind in the second half. Ah, well, that's it. But if, if, if we can keep Clonelly to points and get, if they don't get a goal or so, maybe get a goal or two, we'll be well in it, like, you know. So hopefully the, the boys just step up to the mark now in the second half and we'll, we can push on a wee bit and get, get uh, Calvin Bradley might get a, a few points, you know, a few frees, handy frees, and we might, we're still well in it, like, if we're running in the last 10 minutes, it's anybody's game, like, you know, so I'm fairly hopeful we can, we can do fairly well. You know. Positive words there from the uh, Red Hughes chairman anseo tráthnóna inniu. Mar sin beidh an dara leath ag toiseacht, we'll be back here in, in a few moments for the second half of the game tráthnóna inniu. Craobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall, uh, Cloich Cheann Fhaola 0 7, Aodh Rua 0 3 agus mar a fheiceann sibh an bháisteach ag toiseacht anseo i gCloich Cheann Fhaola. Fáilte romhaibh ar ais anseo don dara leath, muid go díreach toisithe agus an chéad scór, sílim, don dara leath faighte ag Cloich Cheann Fhaola ansin, Seosamh. Muid go díreach toisithe anseo don dara leath arís. Seosamh, sílim go raibh an chéad scór don dara leath faighte ansin ag Cloich Cheann Fhaola. 0-7, sílim, le le 0-3 a bhí ann. Ní fhaca muid go díreach cé a fuair an scór sin. Sílim gur, tiocfaidh muid ar ais aige go díreach. Bhí an cluiche ar obair ansin agus muid ag amharc amach ar an pháirc. Mar a dúirt muid, tá an scór sin faighte ag Cloich Cheann Fhaola mar sin tá 0-8 ar chlár na scórála anois ag Cloich Cheann Fhaola, 0-3 atá 0-3 atá ag Aodh Rua, mar sin 0-8 le 0-3 is gheobhaidh muid amach cé fuair an scór sin mar a dúirt muid tharla sé ar shiúl an imirt orainn anseo tráthnóna inniu. Tá an cluiche ag leanstan ar aghaidh anseo, an scór atá againn anseo, ná tá sé ag rá liom gur Kevin Mac Giolla Chóill a d'aimsigh an scór sin tá Aodh Rua agus deis acu scór a aimsiú anseo luath sa dara leath agus an liathróid sin curtha ar dheis agus ar fóraoil. Seosamh go díreach cúpla focal tús an dara leath, tá sé ag báisteach anseo i láthair na huaire. Yeah, yeah, tá an bháisteach ag teacht anuas anois, tá sé róthrom go fóill, má leanann sé ar aghaidh, you know, cuirfidh sé isteach ar an chluiche. Cuideoidh sé le Aodh Rua because nuair a, nuair a thigeas, ní dhéarfainn i gcónaí titeann an ghaoth píosa beag so beidh sé ina chuidiú beag ag Aodh Rua agus iad ag imirt in éadan na gaoithe sa darna leath anseo. Arís, tá an chéad scór faighte i ndiaidh cúpla soicind ag Cloich Cheann Fhaola agus bhí sin de dhíth ar Cill Mhic Goirdín ag tús an darna leath. le cuma níos fearr a chur ar an scór agus iad a chur chun tosaigh. Tá siad ar an ionsaí anois arís agus tá siad ag dul isteach tá cuma dainséir orthu. Gaoth ar a ndroim anois acu agus tá cuma air go bhfuil níos mó spás ag dul a bheith acu sa darna leath anseo. agus arís tá darna cúl ort. Sin b'fhéidir an tríú nó an ceathrú pointe faighte ag Seán Mac Gearailt ag an pointe seo anseo agus sin Cloich Cheann Fhaola arís anois, pointe eile chun tosaigh. Sin 9 in aghaidh 3 agus níl imrithe istigh againn anois ag an pointe seo ach 2 bhomaite sa darna leath. So tá go leor fadhbanna ag Aodh Rua. Caithfidh siad oibriú amach cad é an dóigh leis an ball a fháil amach ar tús. Uimhir 2 ansin le cén dóigh a fháil isteach go dtí an líne lán tosaigh agus ansin uimhir 3 cad é an dóigh a bhfuil siad ag fáil cúpla scór agus an ghaoth ina n-éadan fosta. So tá Luke Ó Ceallaigh anois ina sheasamh ag an liathróid, tá fá choinne an chic out, tá Mac Giolla Easpaig ag bogadh fá choinne an chic amach agus tá sé faighte aige, tá mé ag déanamh, yeah, sin iarracht maith faighte ag Mac Giolla Easpaig óg, fear óg úr atá faighte ag Aodh Rua Cill Mhic Cruirdín. Tá Tessie leis anois ag dul suas na páirce, Shane Ó Gallchóir agus tá an liathróid leis le Mac Giolla Easpaig ag Peadar Mac Glinsigh anois agus ag Darragh McMenamin. Tá cuma mhaith ar an ionsaí seo, tá sé trasna anois ag Denham Rowan agus ó Denham go dtí Calvin. Tá Calvin ag siúl isteach ar an taobh istigh, fear is dainséaraí, tá Aodh Rua Cill Mhic Cruirdín agus tá an chéad scór faighte acu sa darna leath, scór ar dóigh, scór iontach maith a bhí ansin do Aodh Rua Cill Mhic Cruirdín. Cá raibh achan imreoir ar an taobh seo den pháirc a bhfastí sa scór sin ansin. Beidh sin 8 dóibh anois iad ag dul isteach sa darna leath. Yeah, go raibh míle maith agat a Sheosaimh, is mar a dúirt tú, scór maith faighte ansin ag Aodh Rua Chúil na Gairdín, mar sin 0-9 le 0-4 agus an bearna laghdaithe acu go dtí 4 phointe anseo arís ins an dara leath, mar sin, 5 phointe mo leithscéal, 0-9 le 0-4 anseo ins an dara leath, mar sin. Muid go díreach, imreoir de chuid Chloich Cheann Fhaola thíos anseo gortaithe ins an dara leath, mar sin. Muid go díreach ag fanacht leis an cic amach ó chúl báire Chloich Cheann Fhaola anseo, sé sin Seán Mac Claifertaigh tráthnóna inniu. Sheosaimh, tá tráthnóna cáidheach againn anseo, tá gaoth againn, tá báisteach againn, tá achan rud againn anseo agus iontach deacair níl mórán foscadh anseo tráthnóna inniu ach an oiread do na foirne. No, níl. Ach, you know, an scór deireanach sin a fuair Aodh Rua Cill Mhic Cruirdín, tá sin ag tabhairt uchtach beag domhsa, tá muid inniu abhus anseo le cluiche peile a choimhéad agus taispeánann sin domhsa go bhfuil seans beag ag Aodh Rua. Jeaic óg Mac Giolla Easpaig, níl ann ach fear óg atá i ndiaidh isteach na club anseo agus cé go bhfuil sé, go bhfuil sé ainm aige fá choinne grind scóranna a ghlacadh, Tá sé i ndiaidh 2 chic out a bhaint inniu a bhí iontach tábhachtach agus ón ionsaí deireanach sin ansin a thosaigh seisean agus bhí sé i bhfad leath bealaigh fríd sula dteachaigh sé ag Calvin Ó Brollacháin ag an deireadh agus fuair siad scór iontach agus má thig linn an ball agus má thig le Aodh Rua Cill Mhic Cruirdín an ball a fháil isteach le Calvin Ó Brollacháin tá achan uile sheans acu go bhfaighidh siad níos mó scóranna sa darna leath agus b'fhéidir de réir a chéile go dtiocfadh leofa iad a tharraingt isteach sa chluiche ach feicfeá really go bhfuil cúl le fáil muna bhfaighidh siad an cúl sin go mbeidh siad i deacracht fá choinne an chluiche uilig. Agus anois tá an gortú sin thart agus tá an cluiche réidh le toiseacht arís agus tá Mac Claifertaigh ag ciceáil amach an liathróid anseo amach lár na páirce agus tá Darragh McMenamin faoi agus tá sé faighte aige agus anois tá Cloich Cheann Fhaola faoi bhrú. Yeah, mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí ansin, iar-bhainisteoir le Aodh Rua Chúil na Gairdín, 's muid go díreach ag iarraidh fáil isteach ón bháisteach agus an foscadh anseo agus daoine ag cuidiú linn ag fanacht ar shiúl ón bháisteach anseo, ná drochthráthnóna maith againn anseo i gCloich Cheann Fhaola faoi láthair agus an bháisteach anseo. 0-9 Cloich Cheann Fhaola, 0-4 atá ag Aodh Rua Chúil na Gairdín anseo ins an dara leath. Ag amharc ar an chlog anseo go díreach tá 4 bhomaite agus 40 soicind caite againn anseo ins an dara leath agus muid go díreach ag amharc anseo ar chluiche Chraobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall, an cluiche ceathrú ceannais agus scór maith eile faighte ansin. An scór sin faighte ag Tadhg Ó Ceallacháin, mar sin an bearna laghdaithe arís ag Aodh Rua Chúil na Gairdín. 0-9 atá anseo. Le 0-5, mar sin 4 phointe idir na foirne anseo anois arís ins an dara leath agus go díreach go leor leor ama fágtha ins an chluiche anseo go fóill ins an dara leath agus muid go díreach ag amharc amach ar an pháirc. Ó thaobh an ghaoth de, a Sheosaimh, shílfeá go bhfuil sí ag aistriú go díreach trasna lár na páirce anois agus nach bhfuil sí sa droim chomh mór agus mar a bhí ins an chéad leath. Shílfeá anois go raibh beag foscadh as ar an taobh seo na páirce, but tchífidh tú sin i gcónaí nuair a thoiseos greim beag fearthainne ag titim, titeann an ghaoth siar píosa beag. Agus ag an bpointe sin níl sé ag déanamh dochar ar bith ar Aodh Rua Chill Mhic Cruirdín. Níl ann ach 4 phointe, níl ansin ach 2 scór. You know, tá an cluiche, tá cluiche againn anseo, rud nach raibh againn i nDún na nGall inniu go fóill, so beidh sé sásta é a fheiceáil. Yeah, mar a dúirt Seosamh ansin, tá na cluichí aontaobhach, b'fhéidir, measartha aontaobhach, agus tá Jason McGee istigh ar an pháirc anseo, an imreoir idirchontae istigh anseo don dara leath, agus dea-scéala do lucht leanúna Dhún na nGall, beidh Declan Bonner breá sásta An imreoir contae a fheiceáil istigh ansin Jason McGee don dara leath anseo tráthnóna inniu. Seo an chéad chluiche ag Jason McGee i gcraobh na bliana seo. Mar sin, tá Aodh Rua Chúil na Gairdín ar an ionsaí anseo agus léiríonn sé an brú atá ar Chloich Cheann Fhaola nuair atá Jason McGee istigh ar an pháirc anseo don dara leath. Seo chugainn Aodh Rua ag imirt leo ar an ionsaí. Téann siad ar ais, siar a théann siad ag an leath, an fear istigh sa choirnéal ansin, uimhir 15, Aodh Rua Chúil na Gairdín, sin Denham Ó Ruáin anseo. Tráthnóna inniu agus Aodh Rua ag aistriú na liathróide trasna lár na páirce anseo go dtí an taobh thall den pháirc agus anois caithfidh Cloich Cheann Fhaola oibriú go cruaidh anseo, caithfidh siad bogadh ar ais agus níl ach duine amháin fágtha i leith Chloich Cheann Fhaola den pháirc anseo faoi láthair, sin Seán Mac Gearailt agus Sheosaimh, tá Cloich Cheann Fhaola, mar a dúirt tú, tá siad ag teacht faoi bhrú agus beidh Aodh Rua breá sásta mar deir má fhaigheann siad na deiseanna anseo ach beidh sé deacair acu ag imirt mar a dúirt muid amach i dtreo na farraige anseo tráthnóna inniu. Yeah, agus tá seans eile anseo ag an leaid óg Mac Giolla Easpaig cic a ghlacadh, nó cic saor a ghlacadh, i ndiaidh droch tackle ar taobh istigh ar Tim O'Callaghan agus é ag dul i dtreo líne, ní raibh ciall ar bith leis. Caithfidh a ráit go bhfuil Cloich Cheann Fhaola ag tabhairt tacaíocht bhréa d'Aodh Rua ag fáil ar ais as an chluiche seo anseo. Ghlac siad go gairid ag Pádraig McMenamin. Tá Pádraig ag gabháil fríd an lár anois agus tá sprioc beag spáis aige, cic saor eile b'fhéidir? Níl, deir an réiteoir nach bhfuil cic saor ar bith ann. Tá sé an lawyer at all? Á, cinnte le Dia duit. Á. Cic saor amach ansin, bhuel, go díreach, Seosamh Mac Ceallbhuí ag rá ansin go bhfuil cic saor agus go díreach an cluiche mór eile atá ar siúl i nDún na nGall tráthnóna inniu, sin idir Cill Chartha agus Naomh Mícheál. Tá Cill Chartha ar dhá chúl agus 9 bpointe ansin, Naomh Mícheál ar 1-4, mar sin 7 le 15 ins an dara ag deireadh an chéad leath, sílim, ansin go fóill agus, bhuel, tá an scór sin, mar mar dúirt muid, an scór is deireanaí atá faighte againn ansin ó Chill Chartha, sé sin go bhfuil Cill Chartha ar 2-9, tá Naomh Mícheál ar 1-4, mar sin 15 le 7 agus deir an córas Twitter atá acu go bhfuil leath ama sroichte acu ansin tráthnóna inniu. Mar sin 2-9 Cill Chartha, 15 Naomh Mícheál, 1-4, sin 7, mar sin Cill Chartha go fóill go mór chun tosaigh ansin tráthnóna inniu i gCraobh Shinsir Peile Dhún na nGall. Mar sin ar ais anseo tráthnóna inniu ins an Chraobh Idirmheánach tá Cloich Cheann Fhaola 4 phointe chun tosaigh, 0-9 Cloich Cheann Fhaola, 0-5 ag Aodh Rua, 8 mbomaite atá caite againn anseo ins an dara leath agus, bhuel, is cinnte, a Sheosaimh, beidh Aodh Rua ag iarraidh coinneáil ag gabháil anseo agus tá siad thall, tá an réiteoir thall anois ag caint le bainistíocht Aodh Rua Chúil na Gairdíní agus míshásta, tá mé cinnte, leis an chinneadh a rinneadh ansin. Bhí siad iontach míshásta leis an chinneadh sin agus sin droch-chinneadh a bhí ann. Cluiche maith ag an réiteoir go dtí seo ach an t-am sin ansin bhí cic saor tuillte ag Pádraig McMenamin, ní amháin uair amháin ach dhá uair agus ní bhfuair sé é agus bhí muintir Aodh Rua, bhí siad iontach míshásta leis an chinneadh sin. Agus tá iarracht eile abhus ar an taobh eile anseo curtha amú, tá mé ag déanamh ag Paul Mór Mac Suibhne, Seans a bhí aige ar cúl agus thiomáin sé díreach ar fóraoil ach caithfidh sé nach fear de chuid Ghleann Fhéich atá ann mar bhí seans maith seo curtha aige ansin an liathróid sin amach ar chúl an eanga ach chuir sé amú é agus tá go leor curtha amú ag Cloich Cheann Fhaola agus tá siad ag cuidiú le Aodh Rua fanacht sa chluiche i rith an ama. Cic amach anois ag Luke, Luke Ó Ceallaigh, tá sé ag amharc suas, ní bhfeicfidh sé cic fada ag teacht anseo amach i dtreo Tim O'Callaghan. Níl sé aige ach tá sé ag Pádraig McMenamin, ceann de laochra na himeartha atá ag, á, Dé, shíl mé go raibh sé ag dul a thabhairt cic. Bhuel, a Sheosaimh, mar a bhí tú ag rá ansin, shíl tú go raibh an réiteoir ag déanamh cinneadh ollmhór ansin eile agus, bhuel, tá tú cruaidh go maith ar an réiteoir anseo tráthnóna inniu. Níl sé furast, dar ndóigh, do na réiteoirí amuigh ansin ar an pháirc. Tá an scór mar a bhí, 0-9 Cloich Cheann Fhaola, 0-5 ag Aodh Rua Chúil na Gairdín, Craobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall anseo tráthnóna inniu agus Aodh Rua ag iarraidh an liathróid a bhogadh chun tosaigh anseo agus, bhuel, tarraingthe siar ansin atá. Caoimhín Ó Maoilchiaráin ná atá imreoir Aodh Rua Chúil na Gairdín agus iad ag imirt ar chaon lámh ag cliath dúinn anseo ins an dara leath agus caithfidh mé a rá tráthnóna cáilithe againn anseo ar na Croisbhealaí tráthnóna inniu agus muid abhus ar pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola go díreach an liathróid ag Aodh Rua anseo agus ar ndóigh an cluiche seo urraíocht déanta ag The Batch ar na Croisbhealaí dar ndóigh an caife ansin atá ar phríomhshráid an Fhál Carraigh dar ndóigh The Batch tráthnóna inniu ag déanamh urraíocht ar an chluiche seo don chluiche atá ag dul amach beo ar líne agus ar Donegal TV anseo tráthnóna inniu agus obair mhór á dhéanamh ag an criú anseo, Legit Productions. Tá an foireann ar fad anseo ag obair go cruaidh tráthnóna inniu agus an cluiche seo á chur amach beo ar líne ar Donegal TV. Go díreach, an cic saor isteach anseo atá ag lánthosach Aodh Rua, Calvin Ó Brollacháin, 0-9 le 0-5, 4 phointe chun tosaigh anseo. Atá Aodh Rua Chúil na, atá Cloich Cheann Fhaola agus Aodh Rua ag iarraidh an bhearna sin a laghdú de bheagáinín. Seo an cic saor isteach anseo ag Calvin Ó Brollacháin, mar a dúirt muid, iarracht mhór ard ag Calvin, buailte go hard ag Calvin agus seolta thar an trasnán ag Calvin Ó Brollacháin. Mar sin, níl idir na foirne ach 3 phointe anseo anois arís agus, bhuel, tá cluiche againn anois a Sheosaimh, maidir le scór amháin a thiocfadh leat a rá ag scaradh na bhfoirne, dá bhfaighid den cúl mar a bhí Cathaoirleach Aodh Rua ag rá ag leath ama, tá seans acu go fóill sa chluiche seo. Yeah, dúirt muid uilig sin ag leath ama, ní chreid muid é, ach tá an chosúlacht sin anois, in ann 3 phointe, tá siad i ndiaidh pointe a tharraingt ar ais in éadan cóir na gaoithe anseo sa darna leath, ach thosaigh McGeever mór amuigh ansin agus fuair sé greim ar an chic amach ansin iontach, ah, thug siad ar shiúl arís é, agus Gerard Murrock, tá sé ar an liathróid, Peadar Mac Glinsigh, agus tá sé ag leanstan ar aghaidh isteach ag Ó Gallchóir Óg. Agus Tessie ar an liathróid anois, tá sé ina luí ar an talamh agus d'éirigh sé agus chuaigh sé ar shiúl leis an ball go gasta agus tá Aodh Rua ar an ionsaí arís. Yeah, go raibh míle maith agat a Sheosaimh agus beidh muid ag cur fáilte roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta ag an soicind atá cic saor isteach anseo ag Aodh Rua Chúil na Gairdíní agus 0-9 atá ann le 0-6. Tá rudaí ag téamh go mór anseo faoi láthair agus bhuel tá réiteoir anois ag caint le leis an imreoir idirchontae Chloich Cheann Fhaola agus go díreach muid ag fanacht le cinneadh an réiteoir anseo faoi láthair. Agus go díreach, go leor leor ag tarlú anseo faoi láthair agus cuirfimid fáilte ar ais roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta agus sibh go díreach teacht ar ais chugainn. Tá an imreoir idirchontae Jason McGee, tá sé ar an pháirc agus tá sé i ndiaidh cor de buí a fháil anseo a Dhara agus muid go díreach 11 bhomaite go leith caite againn anseo ins an dara leath agus sibh ag teacht ar ais agus mar dúirt mé a Dhara, Jason McGee ar an pháirc agus b'fhéidir go n-insíonn sin an scéal daoibh sula dtabharfaim daoibh an scéal don chluiche. Tá an imreoir contae ar an pháirc rud a chiallaíonn rud amháin, go bhfuil Cloich Cheann Fhaola ag teacht faoi bhrú. 0-9 Cloich Cheann Fhaola, 0-6 Aodh Rua, dhá scór as a chéile faighte ag Aodh Rua Chúl na Gairdíní agus iad an seilbh iomlán acu caithfidh mé a rá ar an chluiche anseo ins an dara leath agus tá an fhoireann baile, tá an fhoireann Gaeltachta i gCraobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall go mór faoi bhrú mar déarfá rogha na coitiantachta agus mar a dúirt Seosamh ansin ag leath ama, tá Aodh Rua go fóill sa chluiche. Seo anois Aodh Rua ar an ionsaí déanta go maith ag cosantóirí Chloich Cheann Fhaola agus caithfidh mé a rá a Sheosaimh, tá cluiche maith craoibhe againn anseo anois, tá buillí cruaidh ag dul isteach, tá lucht bainistíochta ag iarraidh tógtha ar an taobhlíne agus mar a déarfá seo é, seo an buille deireanach tráthnóna inniu, beidh tú ag fágáil slán leis an chraobh idirmheánach nó beidh tú ag dul ar aghaidh go dtí na cluichí leathcheannais, mar sin tá mar a déarfá ceathrú uaire ollmhór ar a laghad amach romhainn anseo tráthnóna inniu. Le 10 mbomaite, Damien, d'éirigh an cluiche seo d'éirigh sé iontach suimiúil, caithfidh mé a rá. Ach sa chéad leath bhí an bheirt againn caillte le raibh ag caint ar rudaí ag amanna, ní raibh mórán ag dul ar aghaidh sa chluiche agus bhí achan duine ag seasamh siar agus bhí mar a dúirt tú féin, cosaint mhillteanach ag dul ar aghaidh ag an dá fhoireann. Ach anois sa darna leath tá rudaí oscailte suas agus tá níos mó daoine ag déanamh botúin agus tá níos mó iarracht á dhéanamh amuigh na páirce grinnín ionsaí a dhéanamh. Shuigh Cloich Cheann Fhaola síos siar ag tús an darna leath agus tá siad ag tá siad ag cailleadh maith de bharr sin anois. Ach tá cuma orthu gur tharraing siad isteach Jason anois agus tá siad ag dul i iarracht níos cruaidh anois sa darna leath ag bogadh chun tosaigh. Ach tá scores le fáil acu go fóill agus tá tamall de bhí siad ar an taobh seo den pháirc. Yeah, seo chugainn Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí go díreach dar ndóigh tá muid beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta anseo tráthnóna inniu fud fad don domhain agus dar ndóigh tá Owenie Mac Gairbheith i dTamhnaigh agus dar ndóigh tá sé iontach deacair ansin le clúdach fóin ach thig liom an scór a thabhairt daoibh, sé sin go bhfuil Cill Chartha ar dhá chúl agus 10 bpointe, tá Naomh Mícheál ar 1-6 mar sin tá bearna de sheacht bpointe go fóill idir na foirne agus an t-iarimreoir contae, Colm Antaine Mac Pháid i ndiaidh pointe a fháil ar ais do Naomh Mícheál go díreach sé bhomaite caite san dara leath ansin a deirtear linn. Mar sin 2-10 Cill Chartha, 1-6 Naomh Mícheál agus bhuel is cinnte Cill Chartha ag imirt go maith go dtí sin sa chluiche agus an scéal an chluiche ag Owenie daoibh mar a dúirt muid iontach deacair ó thaobh an clúdach fóin de mar sin má tá muid ábalta de réir a chéile tá an liathróid agus caillte ag Cloich Cheann Fhaola anseo agus mar a dúirt muid san chraobh idirmheánach anseo tá an fhoireann Gaeltachta go fóill 3 phointe chun tosaigh ach ag amharc ar an meon intinne agus an aigne mar déarfá ag Aodh Rua anseo sa dara leath a Sheosaimh. Tá siad sa chluiche agus níl siad ag dul 'na bhaile anocht gan troid go deireadh. Beidh an briseadh uisce seo a dhíth go holc ar Chloich Cheann Fhaola sa dóigh is go dtig leo rud beag smachta a chur ar a gcuid imirt. Tá cogadh ann anois agus tá lámh in uachtar ag Aodh Rua Chill Mhic Gairdín ag an bpointe seo anseo in achan chearnóg achan choirnéal den pháirc. Mar a dúirt mise sa chéad leath, bhí Calvin Ó Broláin amuigh i lár na páirce ag cuartú an ball d'Aodh Rua Chill Mhic Gairdín agus sa darna leath anois tá Seán Mac Gearailt i ndiaidh theacht amach píosa fada leis an liathróid a fháil. So, tá sin i gcónaí ina chomhartha nach bhfuil rudaí ag dul rómhaith, nach bhfuil an líne lán tosaigh ag fáil an bhall agus anois tá an ball á chiceáil ar ais ag Gearóid Mac Giolla rith an bhealaigh fhad le Luke Ó Ceallaigh agus ní raibh Luke ábalta é a choinneáil ar an pháirc sin, droch-iarracht anois uaidh Ghearóid, ní bheidh sé róshásta fá sin agus tá cuma go bhfuil, go mbeidh cic 45 anois ag Cloich Cheann Fhaola síos ar an gcúl seo ar taobh na láimhe deise dúinn agus muid ag amharc amach ar an fharraige anseo. Yeah, mar a dúirt focla Sheosaimh Mhic Ceallbhuí ansin mar a luaigh mé tráthnóna inniu, go leor aithne ag Seosamh ar na cuairteoirí anseo tráthnóna inniu sin Aodh Rua Chúl na Gairdíní agus bhí sé i mbun bainistíochta ar feadh roinnt blianta agus mar a luaigh mé fosta, beidh Seosamh, tá sé le Shane Mac Cumhaill amárach ar an taobhlíne in éadan Ghaoth Dobhair agus muid ag súil go mór leis an chluiche sin. Dar ndóigh, beidh go leor leor cluichí eile ar siúl fud fad na tíre amárach ar RTÉ Raidió na Gaeltachta i nGaillimh agus i go leor contaetha Gaeltachta eile tráthnóna inniu, tráthnóna amárach mo leithscéal fosta. Beidh an cluiche sin againne daoibh, daoibhse anseo ó thuaidh. An fhoireann Gaeltachta Gaoth Dobhair ag imirt i gcluiche ceathrú ceannais Dhún na nGall in éadan foireann Sheáin Mhic Cumhaill. Mar sin beidh hata Sheáin Mhic Cumhaill ar Sheosamh amárach tráthnóna inniu, é ag coinneáil súil ar a sheanfhoireann anseo, sé sin Aodh Rua Chúl na Gairdíní agus faoi láthair tá cic saor ag Jason McGee, buailte go hard ag Mac Aoidh, an imreoir contae istigh anseo don dara leath agus curtha amú. Mar sin fanann an scór mar a bhí, 0-9 Cloich Cheann Fhaola, 0-6 ag Aodh Rua Chúl na Gairdíní. Tá an briseadh uisce cloiste againn anseo, 15 bhomaite go leith a bhí caite. Go díreach a Sheosaimh sula dtéimid ar ais go dtí an stiúideo i gCasla, ar mo leithscéal i mBaile na nGall ag Dara Ó Cinnéide. Aodh Rua go fóill sa chluiche anseo, tá seans iontach acu anseo, tá thart ar a laghad 10 mbomaite go fóill le dhul sa chluiche. An bhfeiceann tú go dtig leofa theacht ar ais sa chluiche? Tá achan seans ann, ach rud atá le feiceáil i rith na bliana ó na brisí uisce seo anseo, cibé foireann a bhfuil ag imirt go maith ag dul isteach sa bhriseadh uisce, bíonn an darna chance ag an darna ag an foireann eile nuair a thiocfaidh siad amach i ndiaidh an briseadh uisce. So. Má thig le Cloich Cheann Fhaola iad féin a chur le chéile mar is ceart, ba chóir go mbeadh siad i bhfad níos fearr ná seo. Níl siad ag imirt go maith. Bhí caint le Brian ansin ag leath ama, níl siad sásta leis an dóigh a bhfuil siad ag imirt, na cinní atá siad ag déanamh, na cúil a mhiseáil siad sa chéad leath agus na scóranna eile agus tá siad teacht ar ais anois ina n-éadan agus tá sé 9 pointe go dtí 6 agus bhí 9 pointe sin ann, tá mise ag déanamh, ba 3 bhomaite isteach sa darna leath agus níl scór amháin faighte acu sin agus iad ag imirt leis an ghaoth agus iad sa bhaile. Bheadh díomá mhór ar muintir na háite iad thuas anseo i gCorcaigh anuas ar foireann a ba chóir a bheith bainte an Chraobh Idirmheánach. Yeah, bhuel sin focla Sheosaimh Mhic Ceallaigh. A Dhara, 0-9 anseo, Cloich Cheann Fhaola, 0-6 Aodh Rua Chúil na Gairdín. Tá an briseadh uisce sroichte againn, is mar dúirt muid, ceathrú amháin eile le dhul anseo ar na Croisbhealaí. Anseo agus, bhuel, muid féin ag glacadh sos beag fosta anseo agus muid go díreach ag fanacht leis na foirne a dhul isteach ina gcuid ciorcail ar fad anseo anois arís. Sheosaimh, go díreach bhí muid ag rá níos luaithe, Aodh Rua Bhealach Seanaidh ar shiúl fríd anseo, bhí achan duine ag rá go bhfuil Cloich Cheann Fhaola agus iad mar rogha na coitiantachta don Chraobh Idirmheánach i mbliana. Ach tá obair mhór amach rompu anseo leis sin a bhaint amach. Tá, fiú inniu agus even ó seo amach, like, níl, níl cuma rómhaith ar seo ar chor ar bith nuair a amharcann tú ar an méid imreoirí atá caillte ag, ó anuraidh fiú. Agus tá an toiseach, tá an cluiche toiseacht ar ais anseo le Luke Ó Ceallaigh agus beidh sé ag cuartú cic fada amach go lár na páirce. Tá sé ag cur amach lár na páirce anseo i dtreo Peadar Mac Glinsigh ach níl sé faighte, buailte thar a cheann agus é bainte ag McGeever amuigh anseo lár na páirce. Go díreach, agus an liathróid sin bainte ag Cloich Cheann Fhaola, mar sin na bomaití tábhachtach agus cibé a bhí le rá ag Cloich Cheann Fhaola sa chiorcal ansin ag leath ama. Seo Jason McGee ag briseadh fríd, bhuel cúl faighte, níl, sábháil iontach istigh ansin, níl fhios agam cé a shábháil ag deireadh cé acu an réiteoir, ní an réiteoir ach an cúl báire Luke Ó Ceallaigh a bhí istigh ansin, spréigh sé a chorp os coinne na liathróide agus bhuel, is cinnte, sábháil iontach le le Aodh Rua a choinneáil sa chluiche. De reatha sin san eangach a Sheosaimh, bhí an cluiche thart, bhí sé phointe idir na foirne ach anois tá siad ag iarraidh ar Guess céard iad ag iarraidh ar theacht chun tosaigh, bhí siad ar comhartha don chúl báire a theacht aníos leis an chic 45 méadar a bhualadh ach sílim anois go bhfuil Jason McGee ag dul a bhualadh an chic 45 méadar daofa mar sin 0-9 atá ag Cloich Cheann Fhaola, 0-6 atá ag Aodh Rua Chúil na Gairdín agus go díreach muid ag fanacht leis an chic saor seo agus go díreach an scór atá againn daoibh ón chluiche mór eile atá ar siúl sa chraobh shinsir. Cill Chartha 2 11 Naomh Mícheál 1 7, mar sin 7 bpointe idir na foirne ansin sa chraobh shinsir. Cill Chartha chun tosaigh agus ar ais anseo mar atá sibh ag feiceáil ar an scáileán os bhur gcoinne, Jason McGee ar ais ó droch-ghortú mar a déarfá agus é ar ais ag imirt dá chlub féin tráthnóna inniu agus sár-scór faighte ansin, 0 10 le 0 6. Tá sé ar an pháirc a Sheosaimh agus tá tábhacht leis a bheith ar an pháirc. An droch-chic amach buailte ag Aodh Rua anseo isteach i dtreo na dtosaithe arís. An t-ádh glan orthu ansin. Ach mar a bhí mé a rá a Sheosaimh, léiríonn sé ansin an tábhacht atá le Jason McGee ar an pháirc. Tá ceannaireacht ann, tá scil ann, tá ábaltacht ann agus léiríonn muid ansin go bhfuil sé breá ábalta scóranna a aimsiú fosta. Yeah, yeah, ba chóir go mbeadh, yeah, no, no, tá, tá Jason, tá taithí millteanach aige ag imirt peil ag, ag caighdeán iontach ard. Chiceáil sé an cic 45 bomaite roimhe sin ar fóraoil ach an t-am sin sheasaigh sé suas ar ais agus é breá sásta an cic a ghlacadh agus chuir sé thar an trasnán. Scór a bhí de dhíth ar Chloich Cheann Fhaola ag an bpointe seo agus anois tá sé 10 go dtí 6 i ndiaidh an cúl sin a theip ar an chúl sin a fháil cúpla bomaite ó shin leis an sábháil iontach sin a bhí ag Luke Ó Ceallaigh. So tá cic amach anois ar tá cic saor ag Tessie istigh taobh istigh den chúige ag Aodh Rua Cill Mhic Goirdín agus tá siad ag iarraidh an ball a iompar suas na páirce arís. Beidh scór eile de dhíth orthu go gasta is dóigh go dtig leofa an rithim sin a bhí acu roimh an bhriseadh uisce a fháil ar ais arís agus tá siad ag bogadh chun tosaigh. Thomas McMenamin, deartháir de chuid Stiofán ar an liathróid ag an bhomaite agus é caillte aige. Yeah, go díreach agus muid go díreach anseo tráthnóna inniu is muid ag cur fáilte anseo ar ais roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta ag an soicind 0-10 Cloich Cheann Fhaola 0-6 atá ag Aodh Rua Chúil na Gairdín agus go díreach anseo muid ag amharc amach ar an pháirc agus cuirimid fáilte ar ais roimh éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta anseo tráthnóna inniu agus muid an briseadh uisce thart againn a Dhara, tá 20 bomaite caite againn anseo ins an dara leath, an scór atá ann, Cloich Cheann Fhaola 0-10, Aodh Rua 0-6, ó bhí sibh linn go deireanach, tá cic saor ná cic 45 méadar aimsithe ag an imreoir contae sin Jason Mac Aoidh anseo do Chloich Cheann Fhaola agus mar a bhí mé a rá le Seosamh ansin agus sibh ag teacht chugainn, iontach tábhachtach go bhfuil an imreoir contae ar an pháirc na bomaití deireanacha le rudaí a stiúradh, leis na himreoirí a choinneáil stuama mar a déarfá agus le scóranna tábhachtacha a aimsiú agus scór mór eile faighte ansin ag imreoir Chloich Cheann Fhaola, sé Cian, or Ciarán Mac Géidigh d'aimsigh an scór sin daofa agus bhuel anois a Sheosaimh, tá Cloich Cheann Fhaola agus cibé rud a dúradh ag an bhriseadh uisce, d'obair sé daofa, níor amharc siad siar ó shoin, 0-11 anois Cloich Cheann Fhaola, 0-6 ag Aodh Rua Chúil na Gairdín agus tá an fhoireann Gaeltachta ar shiúl 5 phointe chun tosaigh agus 9 mbomaite le dhul anseo ins an dara leath. Yeah, tá cuma air go bhfuil Gerard Malloch, tá sé ag imeacht ón pháirc, caithfidh sé go bhfuil gortú air agus tá Micheál Devine ag teacht isteach anseo, fear a fuair a mháthair mhór, fuair sí bás i rith na seachtaine so cuirimid nach maith Micheál a bheith amuigh ag imirt anseo tráthnóna inniu agus tá an chuma air go bhfuil, caithfidh sé go bhfuil Gearóid, ceann de na laochra na himeartha a bhí ag Aodh Rua thar na blianta ach tá gortú á chur isteach air inniu agus nach maith é a sheasamh suas agus a d'imir ag tús an lae agus tá Cloich Cheann Fhaola ar shiúl leis an liathróid ar ais. Ní raibh an liathróid ar an taobh eile den pháirc ó thosaigh muid i ndiaidh an briseadh uisce agus pointe eile faighte ag Jason ansin. Yeah, pointe eile faighte ag an imreoir contae Jason McGee agus ag amharc ón chic amach a Sheosaimh, ba é a chuaigh suas ansin, ba é a bhris anuas an liathróid agus bhuel is cinnte aithníonn tú an difear idir imreoir mór idirchontae agus aithníonn tú an difear idir b'fhéidir imreoirí nach bhfuil ag an leibhéal céanna aclaíochta agus a dhéanann an oiread céanna traenála agus iarrachta mar a déarfá a chaithfidh imreoir idirchontae a dhéanamh agus tá sé soiléir tráthnóna inniu go bhfuil Jason Tá sé ar ais, tá sé ar an pháirc agus níl fhios agam an mbeidh sé i mbarr a mhaitheasa go fóill, go leor leor cleachtadh de dhíth air ag imirt i gcluichí go dtí seo. An scór atá againn, Cloich Cheann Fhaola 0-12, Aodh Rua Chúl na Gairdín 0-6. Ag amharc ar mo uaireadóir, tá 2 bhomaite is 20 caite againn ins an dara leath anseo tráthnóna inniu agus dar ndóighe, Beidh briseadh uisce le cur san áireamh as seo. Aodh Rua ag druidim isteach ar an chúl, sábháil iontach déanta istigh ansin ag cúl báire Chloich Cheann Fhaola. Bhí an lánthosach ag briseadh fríd ansin, sin Calvin Ó Brollacháin. Ní raibh le déanamh aige, bhuel, bhí go leor le déanamh aige, bhí an cúl báire le bualadh aige ach rinne an cúl báire sárshábháilt ansin agus sé Seán, Seán Mac Claifertaigh a spréigh a chorp ansin os coinne na liathróide agus is cinnte, go raibh buille iontach tugtha ag Calvin Ó Brollacháin don liathróid nuair a d'fhág sí barr a bhróg, mar a déarfá, agus bhuel, sábháil iontach, mar a dúirt mé, agus cúl báire Chloich Cheann Fhaola. Sin anois athrú ollmhór sa chluiche sin, a Sheosaimh. Thiocfadh leis an cluiche a bheith laghdaithe go dtí 2 phointe, ach tá 5 phointe idir na foirne agus tá Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí anseo anois arís, é bainte ar ais ag Aodh Rua. Yeah, tá sé bainte ar ais ach mar a dúirt tú an iarracht sin agus bhuel, níl fhios cé mhéad uair a bhfaca mise ag dul Calvin Bradley ag dul duine ar duine agus chúl báire agus chaill an cúl báire gach uile am. Ní rachaidh mé riamh agus caithfidh mé a ráit go raibh mé cladhartha go ndearna sé sábháil iontach ansin in éadan Calvin. Bhí mé cinnte go raibh an ite rinne siad botún ar cúl, thit thit cúl thit lán chúl ansin Mac Gearailt agus d'imigh d'imigh Calvin agus bhí mé cinnte go mbeadh an ball i gcúl an eangach agus dá mbeadh sin faighte acu ní bheadh ann ach 2 phointe mar a dúirt tú féin ansin agus ní bheadh a dhath idir an dá fhoireann. Ach mar tá sé anois, tá 5 phointe ann agus mar tá socraithe agat féin ansin, tá Jason McGee, tá sé cineál ina sheasamh amuigh anseo mar mar imreoir iomlán contae agus ag scór deireanach sin a fuair sé just d'oscail sé suas na cosa, d'imigh sé ar shiúl ó Mac Glasp go óg ansin agus chiceáil sé pointe iontach agus anois tá, caithfidh a ráit, tá Cloich Cheann Fhaola, tá siad measartha compordach ag an bpointe seo anseo, muna dtig le Aodh Rua scór a fháil gan mhoill. Tá gortú anois amuigh i lár na páirce, tá fear de chuid Chloich Cheann Fhaola ina luí ar an talamh, é féin agus Thomas McManamon ina bhfastó ina chéile agus tháinig seisean amach ar an taobh chontúirteach de sin. Cosúil le Stephen tá Thomas, tá sé breá láidir agus tá fear Chloich Cheann Fhaola ina luí istigh anseo. Tá mé ag déanamh gur Mac Suibhne mór atá ann. Yeah, sé Paul Mac Suibhne, lánthosach, uimhir 14 Cloich Cheann Fhaola atá thíos ansin agus é go díreach ag iarraidh éirí aníos ón dromchla fliuch atá thíos faoi anseo tráthnóna inniu agus bhuel is cinnte fán am seo bliana agus leathchos mar a déarfá ag Cloich Cheann Fhaola i gcluiche leathcheannais Chraobh Idirmheánach Dhún na nGall don dara bliain as a chéile tá's againn ar fad an cluiche mór a bhí acu anuraidh sa chluiche leathcheannais an oíche Chéadaoine sin nuair a fuair Darren McGeever cúl ins na soicindí deireanacha le iad a chur fríd go dtí an cluiche ceannais mar a déarfá tá siad níl siad i bhfad ar shiúl ó sin go fóill tá go leor a thig le tarlú sa chluiche seo go fóill agus mar a chonaic muid Bhí deis ansin ag Aodh Rua ar chúl, mar sin tá 5 bhomaite go fóill le dhul againn anseo. 5 bhomaite, ar a laghad 5 bhomaite go fóill le dhul againn anseo ins an dara leath tráthnóna inniu agus tá Cloich Cheann Fhaola ar 0-12, tá Aodh Rua Chúl na Gairdín ar 0-7. An liathróid buailte isteach ag Cloich Cheann Fhaola agus isteach a théann siad i dtreo an cosantóra istigh ansin Noel Mac Suibhne. Noel Bog an liathróid chun tosaigh, go leor den liathróid feicthe ag Ciarán Mac Géidigh anseo, Mac Géidigh ar shiúl go talamh, bhuel ní dheachaigh sé go talamh ach tá an cic saor bronnta ar an réiteoir agus bhuel bhí sé ag iarraidh leanstan ar aghaidh, dúirt an réiteoir go gcaithfidh sé theacht ar ais nó go bhfuil an leabhar á thabhairt amach aige anseo agus go bhfuil cárta le bronnadh aige ar imreoir de chuid Aodh Rua Chúl na Gairdín. Mar sin a Sheosaimh, d'éirigh rudaí iontach ciúin anseo ar Pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola. Níl muid ag rá go bhfuil lucht tacaíochta ar bith istigh anseo, tá corrdhuine le feiceáil i gcorrchrann thall is abhus agus cúpla duine thuas ar chlaí agus ar chorr-bheann agus ar bharr na gcarr, na gcarrannaí atá taobh amuigh de na sconsaí anseo tráthnóna inniu ag iarraidh súil a choinneáil ar an chluiche mar sin tá súil againn go bhfuil sibh ag baint sult as cibé áit ina bhfuil sibh sa bhaile ag éisteacht le RTÉ Raidió na Gaeltachta ag coimhéad beo ar líne agus muid ag cur an tráchtaireacht ar fáil tráthnóna inniu do mar a déarfá Teilifís Dhún na nGall nó cibé fear atá thuas sa chrann thall ansin níl fhios agam bhur cluasa nó bhur gcuid cluasa agaibh is sibh ag éisteacht leis an tráchtaireacht anseo atá ag Cloich Cheann Fhaola. Tá an fhoireann baile chun tosaigh, 0-12 le 0-7 anseo a Sheosaimh agus an liathróid buailte trasna amach i dtreo na farraige móire, Corrán Binne le feiceáil amach uainn agus radharc iontach againn anseo agus muid ag amharc amach ón leoraí anseo ar pháirc Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola tráthnóna inniu. Tá 5 phointe idir na foirne. Bhfuil teacht aniar ar bith i ndán do Aodh Rua Chúil na Gairdí. Tá liathróid istigh ansin. ag Calvin Ó Brolcháin, 13 mhéadar amach ó na cuaillí, Calvin faoi bhrú anseo, beirt, triúr thart air, tá an cic saor tugtha ag an réiteoir dó agus Seosamh ag amharc ar an chlog anseo, 6 bhomaite is 20 caite againn anseo, tá sin ag cur an briseadh uisce san áireamh mar sin tá ar a laghad, ar a laghad 4 bhomaite go fóill a ghabháil anseo agus deis ag Aodh Rua 4 phointe a chur idir na foirne arís. Bhfuil siad ar shiúl go fóill? Bhuel, ní dhéarfainn go bhfuil sé thart go fóill. Tá sé ag dul a bheith deacair acu. Dá dtiocfadh leofa lámh in uachtar a fháil mar bhí acu roimh an, roimh an, roimh an briseadh uisce ansin, tá an seans acu. Tá sé tábhachtach anois go bhfaighidh Mac Giolla Easpaig go bhfaighidh sé an pointe anseo agus tá mé ag déanamh, tá an pointe sin faighte aige so tá an bearna laghdaithe anois go dtí 4 phointe agus tá an seans acu. Ach glacfaidh siad a bheith ag baint na cice out anseo agus beidh cúl de dhíth orthu. Tá mé thar a bheith cinnte go mbeidh cúl de dhíth orthu. Ní bheidh tomhas ar bith caite an bhfuil an cic out seo ag dul amach, ag dul díreach amach a bhéal Jason McGee. Ach tá beirt de mhuintir Aodh Rua Chill Mhic Goirdín istigh faoi agus chiceáil siad gairid é. Yeah, mar a dúirt Seosamh Mac Ceallbhuí ansin agus muid ag amharc amach ar an chluiche anseo, tá Cloich Cheann Fhaola anois agus bomaití cinniúnach sa chluiche, 4 phointe ag scaradh na bhfoirne agus go díreach mar a bhí muid ag rá, tá Eoiní Mac Gairbhí i láthair ag an chluiche sin i gCill Chartha tráthnóna inniu, mar a bhí ina gcónaí i gCill Chartha, deacrachtaí iontach leis an líne teileafóin, ach thig liom an scór a thabhairt daoibh ansin, Cill Chartha. 2, 11, Naomh Mícheál 2, 8, mar sin tá an bearna laghdaithe ag Naomh Mícheál go dtí 3 phointe sa chluiche sin agus an imreoir contae, Michael Ó Longáin ag fáil an cúl daofa. Mar sin, is cinnte go bhfuil cluiche mór ar siúl ansin i Domhnaigh sa dara leath. 10 mbomaite le dhul, 2, 11 Cill Chartha, 2, 8 ag Naomh Mícheál agus bhí muid ag rá níos luaithe go raibh leathchos ag Cill Chartha sa chluiche leathcheannais. Tá athrú scéil i Domhnaigh tráthnóna inniu agus, bhuel, tá teacht aniar iontach déanta ag Naomh Mícheál sa chluiche sin. Thar ais anseo, tá scór eile faighte ag Cloich Cheann Fhaola agus an liathróid sin seolta thar an trasnán ag imreoir Chloich Cheann Fhaola ansin. Sílim gur Mícheál Mac Gearailt a d'aimsigh an scór sin, Mícheál Mac Aoidh, mo leithscéal, a d'aimsigh an scór sin daofa ná Michael McHugh atá ag caitheamh geansaí uimhir 11 tráthnóna inniu. Mícheál Mac Aoidh a d'aimsigh an scór sin mar sin. 0-13 ag Cloich Cheann Fhaola anseo. 0-8 ag Aodh Rua Chúil na Gairdín. Ag amharc ar an uaireadóir, tá 8 mbomaite is 20 caite againn anseo tráthnóna inniu. Tá an spéir ag glanadh os ár gcionn anseo agus caithfidh mé a rá, bhí cúpla cith thar a bheith trom fearthainne againn anseo le linn an chluiche tráthnóna inniu. Tá tráthnóna iontach againn agus bhuel is cinnte nach mbeidh an solas lae i bhfad ag imeacht uainn agus dorchadas na hoíche ag druidim isteach inár mullach gan mhoill. Tá an liathróid agus an cluiche seo go fóill ag dul ar aghaidh agus cic taobhlíne bronnta. Tá cic taobhlíne bronnta ag Aodh Rua ag an maor taobhlíne ar Aodh Rua Chúil na Gairdín agus bhuel is cinnte níl lucht taobhlíne, níl lucht taobhlíne Aodh Rua róshásta ná lucht bainistíochta róshásta anseo agus bhuel is cinnte cuid acu b'fhéidir nár cheart a bheith istigh anseo ar chor ar bith ach tá siad istigh cibé dóigh a fuair siad isteach. Tá an liathróid buailte chun tosaigh anseo ag Cloich Cheann Fhaola. Seo deis acu ar scór, b'fhéidir pointe mar déarfá le solas lae a chur idir na foirne arís. Mar a dúirt muid, cibé uair a dúirt muid sin tráthnóna inniu, tháinig Cloich Cheann Fhaola agus lig siad Aodh Rua ar ais sa chluiche. 0-13 atá againn le 0-8. Tá an fhoireann Gaeltachta chun tosaigh. Tá an imreoir contae Jason Mac Aoidh ar an ionsaí. Tá an liathróid aige, 45 méadar amach. Tá riail an bhuntáiste tugtha ag an réiteoir. Tá Jason breá sásta a dhul ar ais agus breá sásta an liathróid a choinneáil. Seo Mark Ó hArlaí. Mark, 45 méadar amach ó na cuaillí, isteach ag Seán Mac Uidhir. Ceig mar a bheadh siad ar blocáil iontach déanta istigh ansin, briseann an liathróid istigh ar imeall na cearnóige. Buaileann sí an maide trasnán, briseann sí anuas i mbéal an chúil agus faighte ar ais ansin ag Aodh Rua Chúil na Gairdín a Sheosaimh. Ag amharc ar an chlog, tá 9 mbomaite is 20 go leith caite againn, 30 soicind de ghnáth-am atá fágtha againn anseo. Tá cúl de dhíth ar Aodh Rua anseo agus beidh ar a laghad, beidh ar a laghad 3 bhomaite d'am breise le himirt anseo ag deireadh an chluiche. Tá sé ráite againn níl fhios cá mhéad uair, cá mhéad iarracht atá curtha amú ag ag Cloich Cheann Fhaola agus cúl eile curtha amú thíos ar an taobh eile acu ansin. Ball fada isteach ag Calvin Ó Brolcháin ach tá sé istigh leis féin agus tá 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 siad ag iarraidh ar achan rud a dhéanamh leis féin agus tá sé deacair aige sin a dhéanamh agus tá an chuma ag an bpointe seo go bhfuil lámh in uachtar ag Cloich Cheann Fhaola nuair nach bhfuil siad ábalta na scóir seo a fháil atá de dhíth orthu. Tá cineál amaidí ag dul ar aghaidh anois amuigh fá lár na páirce. Tá cuid de na leaids ag titim amach le chéile. Odhrán Ó Dochartaigh a tháinig isteach mar fear ionaid ansin, fear a bhí agam féin riamh ann agus ach look tá siad, tá frustrachas á thaispeáint acu anois. Bhí na seansannaí beaga acu ag amannaí difriúla agus níor ghlac siad iad agus tá sé le feiceáil anois b'fhéidir go bhfuil an cluiche ag imeacht uafa. Tá mar a bheadh thart 4 phointe ann ach tá cuid mhór curtha amú ag Cloich Cheann Fhaola, caithfidh a rá, an tráthnóna seo. Yeah, mar a dúirt tú, a Sheosaimh, ansin, tá cuid mhór iarrachtaí curtha amú ag Cloich Cheann Fhaola agus má fhaigheann siad fríd tráthnóna inniu chuig an cluiche leathcheannais dar ndóighe, Beidh na cluichí leathcheannais i gcraobhacha idirmheánacha agus sinsir Dhún na nGall ar siúl ar an deireadh seachtaine seo chugainn, mar sin is beag is beag sos a bhéas ag na himreoirí seo agus iad ag ullmhú do chluichí móra mar a déarfá, na cluichí leathcheannais sa chraobh. Sinsir agus anois Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí. 0-13 le 0-8. An liathróid sin buailte amach ar an taobhlíne agus bhuel í ar shiúl amach i dtreo na farraige ansin agus tá an maor cúil ag rá go dteachaigh sí amach agus go dteachaigh sí ar fóraoil. Níl am ar bith tugtha dúinn anseo ach tá muid ar shiúl 50 soicind thar am de réir mo chlogsa. Dar ndóigh, bíonn an briseadh uisce nó an am cúitimh uisce le cur san áireamh ag deireadh na gcluichí sa lá atá inniu ann mar gheall ar Covid-19 agus dar ndóigh cibé am eile a shíleann an réiteoir atá le cur san áireamh. Ach faoi láthair tá an fhoireann Gaeltachta 5 phointe chun tosaigh agus muid go díreach muid go díreach ag amharc amach ar an chluiche anseo faoi láthair agus mar dúirt muid tá cluiche mór eile ar siúl ins an chraobh shinsir tráthnóna inniu fosta idir Cill Chartha agus Naomh Mícheál agus déanfaidh muid ár ndícheall ag deireadh an chluiche go mbeidh Eoiní ábalta roinnt eolais a thabhairt daoibh ach faoi láthair deirtear linn ansin go bhfuil Cill Chartha anois ar 2-12, sin 18 bpointe, go bhfuil Naomh Mícheál ar 2-9, mar sin 3 phointe idir na foirne agus deirtear linn go bhfuil 4 bhomaite is 20 caite ansin sa dara leath, mar sin tá an cluiche sin rud beag chun guail orainn agus is cinnte go mbeidh críoch drámatúil ansin agus bhuel, má tá lán ama ansin agus comhscór ann, níl fhios agam an mbeidh solas lae acu leis an chluiche sin a chríochnú ach sin scéal eile agus sin scéal nach gcuirfidh mórán isteach orainn anseo i gCloich Cheann Fhaola faoi láthair, a Sheosaimh, muna dtarlaíonn míorúilt iontach anseo sna bomaití deireanacha, tá muid ar shiúl 2 bhomaite thar am anseo. agus tá 0-13 ag Cloich Cheann Fhaola, tá 0-8 atá ag Ard an Rátha an liathróid sin, ní Ard an Rátha ach Aodh Rua Dhún na Gairdín sa liathróid sin curtha thar an trasnán ag Rua. Sheosaimh, goidé do bharúil, an rud is measa fá seo, níl fhios againn goidé méid ama atá fágtha mar sin tá muid mar déarfá ag déanamh tairngreacht anseo níos mó ná rud ar bith eile. Yeah, déarfainn ná tá bomaite b'fhéidir nó dhó fágtha go fóill ach ní ní shílim go bhfuil go leor ama ag Aodh Rua. Glacfaidh siad, glacfaidh siad cúl a fháil, tá an cúl sin a dhíth orthu le 10 mbomaite. Agus ag amharc ar an chlog anseo atá ag Stiofán, tá an chuma air go bhfuil 30 bomaite just díreach thart ag an phointe seo anseo. Ach arís, má gheobhaidh Aodh Rua cúl gasta, tá achan seans ann. Chonaic muid é thuas in Tír Eoghain an tseachtain seo thart nuair a bhí an am breise ann. Fuair, fuair Errigal Ciarán, fuair siad dhá phointe, trí agus ceithre bhomaite isteach in am breise. So níl an cluiche thart go dtí go bhfuil sé thart ach. Ah, déanta go maith i lár na páirce ag an imreoir contae Jason McGee ansin. Nuair a fheiceann tú rudaí mar sin is cinnte go dtabharann sé tógáil croí iontach don fhoireann. Chuaigh sé go hard sa spéir agus cheap sé an liathróid agus tharraing sé anuas í agus thiontaigh sé thart agus bhí an cic saor bronnta air. Mar sin Cloich Cheann Fhaola ar an ionsaí faoi láthair. Deis acu ar scór ach tá sí curtha ar chlé agus ar fóraoil agus bhuel, tá imreoir Chloich Cheann Fhaola ar shiúl go talamh agus rinne sé buartha iontach istigh ansin nuair a chuaigh sé go talamh. Sílim gur Mac Gearailt a bhí istigh ansin, Seán Mac Gearailt a chuaigh go talamh. Níl fhios agam goidé an gortú atá ag cur as dó ná goidé go díreach a tharlaigh ach chuala muid abhus anseo agus tá sé píosa fada ar shiúl uainn agus í ar aer an taobh thall den pháirc mar sin nuair a chluineann tú rud mar sin agus ní fear mar déarfá atá i ndráma nó rud ar bith mar sin atá in Mac Gearailt is cinnte go bhfuair sé buillín cruaidh ansin agus tá sé ar an talamh agus go díreach ag amharc amach anseo tá an scór ag teacht chugainn go tiubh agus go tréan ó Thamhnaigh faoi láthair. Tá an ghaoth sna seoltaí mar a déarfá ag Naomh Mícheál. 2-12 ag Cill Chartha anois sin 18 bpointe, Naomh Mícheál 2-10, mar sin 2 phointe idir na foirne agus deirtear linn agus mar a bhí Eoiní ag rá, tá droch-oíche ansin do chúrsaí peile, droch-choinníollacha peile ann agus b'fhéidir an deireadh seachtaine seo gur sin an scéal mór má éiríonn le Naomh Mícheál theacht ar ais. Tá go leor leor a thig le tarlú sa chluiche sin fosta. Tá Cill Chartha go fóill 2 phointe chun tosaigh. Ar ais anseo tá muid ag. go díreach ag fanacht leis an fhídeog dheireanach anseo ar na Croisbhealaí. 0-13 atá againn le 0-9. Tá Cloich Cheann Fhaola go fóill chun tosaigh anseo. 4 phointe atá ag scaradh na bhfoirne agus muid ar an cluiche seo b'fhéidir ag imeacht i smacht an réiteora rud beag, a Sheosaimh, nó tá go leor leor ag tarlú ar shiúl ón imirt agus muid go díreach ag amharc ar an chlog anseo. 4 bhomaite is 30 atá imeartha againn agus mar a dúirt muid, tá Ciarán Ó Fátharta i láthair ag cluiche eile tráthnóna inniu agus beidh muid ag gabháil ag an chluiche sin nuair a chloisfidh muid an fhídeog anseo gan mhoill. Tá cic saor eile anseo ag Cloich Cheann Fhaola agus go díreach scéal eile a Sheosaimh agus casadh eile sa scéal go bhfuil Cill Chartha i ndiaidh cúl a aimsiú ón imirt sin, Maitiú McLean ag aimsiú an cúl sin daofa. Mar sin, Cill Chartha anois ar shiúl, 5 phointe chun tosaigh arís, 3-12 le Naomh Mícheál 2-10, a leithéid de chluiche Domhnaigh tráthnóna inniu. Níl 's agam an bhfuil na coinníollacha maith ach tá sár agus ard scóranna ansin, mar sin 3-12 Cill Chartha, 2-10 Naomh Mícheál, 5 phointe idir na foirne agus mar dúirt muid Maitiú McLean ag aimsiú an cúl sin do Chill Chartha ansin agus muid anseo ins na soicindí deireanacha agus tá ar a laghad 4 bhomaite go fóill le dhul ansin sa chluiche mór Domhnaigh ins an chraobh shinsir tráthnóna inniu. Tá an cic saor buailte ag Cloich Cheann Fhaola agus curtha ar chlé agus curtha amú acu anseo. Mar sin, beidh cic amach anseo ag Aodh Rua Chúl na Gairdíní agus i ndáiríre, a Sheosaimh, tá an cluiche seo thart, tá an brí agus an, mar deir an fuinneamh ar fad a bhí sa chluiche imithe as. Tá 4 phointe go fóill idir na foirne. Tá muid ar shiúl 5 bhomaite thar am anseo ag deireadh an chluiche agus mar a dúirt muid, níl comhartha ná níor tugadh comhartha ar bith dúinn goidé méid ama a bhfuil le himirt ach caithfidh muid go bhfuil muid iontach gar do dheireadh an chluiche, a Sheosaimh. Shílfeá sin ag an bpointe seo. Ach go fóill, níl fhios agam goidé méid ama atá le bheith imirt agus tá tusa ag caint ar briseadh uisce agus sin drochionsaí déanta ar Harley ar Pádraig McMenamin. Níl sé róshásta ag dul amuigh fá lár na páirce. Ach I suppose gur rud cliste atá déanta ag Harley anseo, tá sé i ndiaidh stop a chur leis an ionsaí agus cibé chance a bhí ag Aodh Rua ná an ball a bhogadh isteach go hiontach gasta agus an cúl sin a fháil. Níl fhios agam cá mhéad am atá fágtha. Tá fhios agam go bhfuil go bhfuil sé 4 am, 4 bhomaite thar an am ach briseadh uisce istigh ina lár agus b'fhéidir go bhfuil bomaite nó dhó fágtha go fóill aige, ní thiocfadh linn a bheith róchinnte. Caithfidh Aodh Rua, tá Thomas McMenamin ar an liathróid anois agus caithfidh siad an ball a chur isteach ar imeall na cearnóige agus cúpla paidir a ráit le feiceáil goidé a tharlós. Yeah agus cárta dubh faighte ag Mark Harley ón píosa imeartha sin agus beidh cic saor amach anseo ag Cloich Cheann Fhaola agus mar a dúirt muid, Mark Harley, fuair an cárta dubh ansin. Sheosamh go díreach agus muid ag druidim ar dheireadh an chluiche, dá mbeadh laoch na himeartha le piocadh agat anseo tráthnóna inniu, cé bheadh mar rogha agat? Bhí, bhí, you know, tá Cloich Cheann Fhaola ag dul a bhaint an chluiche thiocfadh leat a rá ag deireadh anseo, má tharlaíonn mura bhfuil sé iontach sna soicindí deireanacha, 0-13 atá ann le 0-9 agus go díreach tú ag smaoitiú ar laoch na himeartha sa chluiche seo, cé déarfá tráthnóna inniu a roghnófá as na himreoirí ar fad atá amuigh ansin? Bhuel, sa gcor amach ar an pháirc, bhí roinnt imreoirí a sheas amach, Maol Chiaráin agus Mag Íomhair, bhí an bheirt acu iontach, iontach, you know, bhí, bhí béim mhór acu ar an chluiche. Ach nuair a amharcann tú isteach ansin ar an taobh istigh, tá mé ag déanamh gur Seán Mac Gearailt an deacracht is mó a bhí ag Aodh Rua i rith an tráthnóna. Má amharcann tú ar an taobh eile, Calvin Bradley agus Mac Giolla Easpaig Óg, rinne siad iarracht millteanach le Aodh Rua a choinneáil sa chluiche agus rinne siad obair mhór ach ag deireadh an lae, tá mé ag déanamh gur laoch na himeartha ag amharc amach agamsa anseo ná Seán Mac Gearailt. Ok, bhuel tá sin pioctha agus tá an cluiche thart anseo a Dhara agus tá an áit bainte amach ag an fhoireann Gaeltachta ag Cloich Cheann Fhaola i gcluiche leathcheannais Chraobh Idirmheánach Peile Dhún na nGall. Mar a dúirt muid bhí sárchluiche againn anseo, thit an tóin as an chluiche ag druidim i dtreo an deireadh ach tá an cluiche bainte ag Cloich Cheann Fhaola, 0-13 ag Cloich Cheann Fhaola, 0-9 atá ag Aodh Rua Dhún na gCuird agus ba mhaith liom mo bhuíochas a thabhairt do Sheosamh Mac Ceallbhuí anseo tráthnóna inniu agus dar ndóigh dhéanfaidh muid iarracht agallamh a fháil i ndiaidh an chluiche agus nuair a fhaigheann muid sin cuirfidh muid chomh fada libh ansin i mBaile na nGall tráthnóna inniu. Thig liom, a Dhara, Cloich Cheann Fhaola a fhágáil anseo agus an bua mar a dúirt mé ag an fhoireann Gaeltachta an fhoireann baile, Cloich Cheann Fhaola 0-13, Aodh Rua 0-9. Go díreach. Hello folks, it's Mickey Joe and I just wanted to let you know about a fantastic fundraising effort that Donegal GAA have put together and quite simply what you do is that you buy a ticket, it will cost you 100 euros but it puts you in for a chance to win a fantastic house in Dublin. Yeah, a house in Dublin for 100 euros. You couldn't beat it. So I would uh, encourage you to get a ticket. You're supporting Donegal GAA in the process. And obviously you've put yourself in a great position if you happen to win a fantastic house in Dublin. Uh, okay, so I'm going to have to buy my ticket here shortly. You never know, you never know. If you're not in, sure, then you know yourself, you're out. Good luck. Goodbye. See you. Here, amidst the leafy splendor of suburbia, we're on the trail of an amazing example of natural evolution. Ecodanium heatus pumpi, commonly known as the Ecodan heat pump. Ah, there's one now. Perfectly adapted to Irish conditions, it cleverly converts renewable energy from the air to heat both home and water, while emitting up to 50% less carbon compared to fossil-fueled heating systems. So homeowners are happy, and so too is our planet. Hey, you get out of my garden! Homo sapien auratus. Best be going. The Ecodan Heat Pump from Mitsubishi Electric, the natural evolution of home heating. Agus go díreach laoch na himeartha, the man of the match tráthnóna inniu, sé sin John Fitzgerald. John, I'm sure you're happy with the victory tráthnóna inniu. Comhghairdeas ar tús laoch na himeartha. Tá tú sásta, tá mé cinnte? Tá, breá sásta leis sin. Cluiche crua a bhí ann ach tá muid tá muid breá sásta an é a bhaint. Go díreach tráthnóna inniu, difficult probably there near the end. They came back strongly in, in the game, John. What was the, the craic there in the huddle? I think you missed some of it, but what was the first word said? Ah, geez, we were, we were just trying to get back into it. You know, they came out strong in the, in the second half. We knew there was a good fight in them, like, and in fairness, they brought that in the second half. Just had to hang in there and keep ticking the score scores over, like, so we were happy we could keep that going. Yeah. Big match now next weekend, John. You were there last year in the semi-final. You, you know, it was a, a cliffhanger match against uh, Aodh Ruadh and, and that semi-final. You went on down to the final. We all know what happened. You probably didn't have the time. They just wanted to prepare for that match. So you probably will have that time this year. So you have a, a massive week's training, and to have Jason McGee back must be a massive plus for you, John. Ah, of course, a player of Jason's quality is great to have, have going. But in fairness to the lads there, we've battled through that championship without him, you know, so having him in there will only help. But uh, uh, there's no easy games in the intermediate championship, so you know we're looking forward to another semi-final and hopefully get the get out in the right end of it. Yeah. Okay, well, John, so happy enough this evening, as I said, and uh, you've made maybe a lot more work than you had to do there in the match this evening. But in the end, the big lads, you know, stood up for you yourself. You had a great game, a lot of scores this evening. You got a bang there near the end. We heard you roaring over here. What happened? Without giving too much detail. Ah, it's just it's just championship football. Like you, you got to take it. That's the way it goes. Like you just. Uh, but yeah, it was a tight, it was a tight game. You know, no inch, no inch given. Like you're just glad to get out on the right side of it. Yeah. Okay, well, go raibh míle maith agat John and ádh mór sa chluiche leathcheannais. So sin a bhfuil tráthnóna inniu. We'll just invite Mort Collins in here before we sign off from Cloughan and a bit of publicity for the local GAA club here. We're here ar Pháirc Pobalscoil Chloich Cheann Fhaola tráthnóna inniu, not their own grounds, ar ndóigh obair mhór a dhéanamh ar Pháirc Naomh Fionnáin leis an pháirc a fhorbairt and to renew the field in a whole new surface. Mort, just this evening you are trying to launch a campaign, Buy a Sod, we, we see it there behind the goals. You know, a, a big campaign for you, a lot of money to be spent to, to, to have a new field here in Cloich Cheann Fhaola. You know, one of Páirc Naomh Fionnáin, a lot, everybody knows it nationwide with Comórtas Peile na Gaeltachta and all those things. Yeah, we're developing a new, new pitch up there and it's costing a lot of money, Damien. And uh, our main fundraiser was our Club Lotto, which unfortunately now the funds are not as much when the pubs and that are closed. So we're launching this campaign this evening, Buy a Sod, and you can see it on buyasod.com. And all proceeds are going to, to finish off the development up there. We've got a new pitch there, which we're very proud of, and it finishes the stadium off very well. Yeah. So uh, if anybody has a few pound left, I know it's tight times, uh, just look to buy a sod and, and help us with this fundraiser. It'd be very much appreciated. Okay. Well, you've enough said, Mort, I think that covers it. So then, tá sin thart, an cluiche thart againn anseo tráthnóna inniu. Tá Cloich Cheann Fhaola fríd sa cluiche leathcheannais peile Dhún na nGall. Tá lá mór eile amach romhainn amárach. Beidh muidinne beo amárach ar Gael Linn ar a 3 a chlog amárach. Beidh Gaoth Dobhair ag imirt in éadan foireann Sheáin Mhic Cumhaill mar a dúirt muid ag a 3 a chlog amárach. Beidh an cluiche sin beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta agus fosta beo ar Donegal TV. Mar sin, mar a dúirt muid, lá mór eile amach romhainn amárach. Tráthnóna inniu, Thig linn slán a fhágáil libh ó Chloich Cheann Fhaola agus an cluiche bainte ag an fhoireann baile, siad sin Cloich Cheann Fhaola.